Rojo weş, yewşeme weş, temaşekerdoxê ercayê, ma bi yewna yew bernameyê Tarîx û Komel verba şima de yê. Ma no bernameyê Tarîx û Komel de wazenê rehmetî Zekî Atsiz yad bikerê. Ma çira Zekî Atsiz yad kenî? Nayê ser o ez wazena çend qalan vacî. Seke şima zûnî ma cuwa ver zî wina çend şexsîyetî muhîm, çend lehengî, çend egîtî Kurdîstan dayîbî naskerden. Seke şima zanî, tarîx, vîro kolektîf, semedê miletana zaf zaf muhîm çî. Tarîxê miletan de tayê demî, tayê bîyayeyî, tayê şexsîyetî zaf cayo muhîm genî. Nê şexsîyetî ganî nê vîrkerdiş. Yanî ma wazenî kî nê şexsîyet her wext kolektîf hafizayê şarê ma de, şarê Kurdîstan de bimanî. O Zekî Atsiz zî nê şexsîyetan ra yew o. No rid ra ma no bername de waşt ke birêz rehmetî Zekî Atsiz bide naskerdin. No bername de hîrê beşdarî estî, hîrê misafirî mi estî. Ya yewin rayîr embaza û cinîya Zekî Atsiz, birêz malim Şadîye Atsiz û rayîr embazî ey weşanker Rifat Sefali û birêz Mehmet Selîm Uzun. Mehmet Selîm Uzun xwu beşdaranê eslî dewamî nê bernameyan ra yew o. Şima heme xêr ameyî. Ez şima hemeyan rê spas kena ku şima ma nişikitî no rojo yewşeme wext xwu abirna, emê no bername de ca girotî. Xêr mîyan de yê. Xêr mîyan de, selam kena. Selam şima. Mîyan de Seyîd Xan û şima rê, Şadîye Xanim, Rifat Hoca û tu rê serkewtiş wazena. Hêvî kena programo bi weş bo. Spas kena. Temaşekerdoxê ercayî, vizêr 17 aşmê Nîsan serrê 31 yê merdê şoreşger, sereko egît û vefakar Zekî Atsiz bi. No rid ra ma waşt ke no bernameyê xo yê Vîr û Komel de rehmetî Zekî Atsiz yad bikerê. Yew bername de ziwan ardişî cuyê rehmetî Zekî Atsiz zaf ziwar o. Çimkî ey cuyê xo ya kilm de zaf çîyê muhîm kerdî. O zaf pir ciwîya. Heyat ey raşta yew serûwana derg bî. O 41 ser, 43 ser cuya, la eger şoreşî Kurdîstan yew maratono derg o, Zekî 100 metreyî nê maraton bi serfîrazî vazda. Ma hêna ruhê ey şad kenî û ma nawe wazenî yo vîdeo kilm derheqê rehmetî de biyarime ekran. Ço bilindin. Cê ser mero bilekê berfê binî mero deşt û gundin. Cê mi go şoretê çiyo berxumiyê şoretê molo bira û xuşkên. Wiz bi qurbo lolo kekoy, lolo kekoy, wiz bi heyran. Werê kekê min û tê werê wê bilim bokên. Cê wiz bi qurbono mi go bira berxo weynê miya dakên. Cê wiz bi qurbono bira xuşko bira lev şokên. Ay wiz bi qurbo keko biray. Lolo keko mi go çiyo bilindê wê ol çaxna wî. Wiz bi qurbono mi go bejna mi ziravo xaling nabî. Cê wizê çekim nakim kekê min û ez biro mi jî narî. Az bi qurban keko biray. Lolo keko mi go çiyo bilindê wê wizdo ketê. Belê, spas. Seke malim birêz weka Şadîye Atsiz vana, na ke na kilam vana, kênay xalê rehmetî Zekî Atsiz a. Ma mîyanê kurdan de, yanî bi taybetî zî mîyanê zazayan de, kênê merdimî go ma vaj pismam û xalza û xalza, emza û deza ke înan pîlêr ê, înan ra vûnî kekê û zaf rayîz, zaf yo girêdayî yo zixm ê kênûn û xalzayon, emzayon, datzayon esto. Û no rid ra zî nê kilamî winayin, nê kilamî kî cînî bi taybetî kekeyon xwu ser vanî zaf zaf mi mutesîr kenî. Ez îta de spas kena xalkênayê rehmetî rê. Ez îta de wazena bi kilmkî derheqê cuyê Zekî Atsiz de ti çend şîyan vacî. Rehmetî Zekî Atsiz 10ê aşmê yewin 1948 de cayê serewadartişî, cayê egîtan, bajarê Yad Mehmûd Ebas û Şêx Şerîf, bajarê Kurdistan, Çewlîg de ameyo dinya. O lacê Çerkez Elîkum bi, kêyo rençber bi. Paşnavê înan tabî ki Atsiz o, la mîyan de hêna zaf însan bi nameyê xwu yê kîye yenî naskerden. Bi paşnameyo ke dewlet dayo ma, bi no paşname no pêra însan yenî naskerden. O rid ra babîyî sey Çerkez Elkun yeno naskerden. Zekî Atsiz mektebo ewilîn yê mîyanîn û lîse Çewlîg de wend. Ey hema lîse nêqedinabi, kewt hepisxane. Wexto ke darbeyê leşkerî ê 12 Adar 1971 bi, o hepisxane de bi. O hepisxane de teber ra kot îmtîhan, lîse qedna û zanîngehê Îstanbul mektebo berz ê rojnamewanî de qeyd xwu viraşt. Ey cezaya xwu ya pey zanîngehê Îstanbul de rojnamewanî wend û îtya de mîyanê ronayîşê komelê wendoxan de ca girewt û komîteyê îdarî de aktîf kar kerd. Zekî Atsiz zanîngeh ke qedna, agêra ame Çewlîg. Ey Çewlîg de redaksîyonê yew rojnameyo herêmî de ca girewt. Ganî namê no rojname Îkbal bo. Û îta de nuşteyê quncikî nuştenî û roportaj kerdenî, xeber nuştenî. Ey 1973 de CHP de ca girewt. Çimkî CHP program xwu de ca da bi tayê waşteyanê demokratîk û efo pêroyî. Seke ma zanî CHP û Partî Sosyal Demokratê Tirkîye ge-ge programanê xwu de ca daynî wina çîyanê demokratîk. CHP 1973 de ame îktîdar û 1974 de yew efo pêroyî vet. Bi no ef şoreşgerê tirk û welatperwerê kurd hepisxane ra vejîyayî. Zekî Atsiz kongreyê CHP ê 1974 de qisey kerd û ridî vînayê ey ku ardî ziwan ra, bi emirî Ecevît û bi hedefî şovenîstan û bi birîndar. Na bîyare ra pey CHP ra îstîfa kerd Zekî Atsiz. 1974 de Çewlîg de bi nameyê Bîn Genç Der yew komel nîyay re. Rehmetî Zekî Atsiz destek da ronayîşê na komel, la îdarê komel de ca nigirewt. Ef 1974 ra pey şoreşgeranê Kurdîstan her ca de dest bi xebat kerd. Zekî Atsiz zî sere ra mîyanî Rayerê Azadî, ya bi namê o wext Rayerê Azadî, Partîya Sosyalîst a Kurdîstan de ca girewt. Mi no derheq de cigêrayîş viraşt, nuşte nuşt, ega zafê Çolîgcan vanî ku bi taybetî mamosta Mustafa Budak Çolîg de bi taybetî rehmetî Zekî de qisey kerd ku rehmetî Zekî bianco mîyanê na hereket, sebebê ku Çolîg de problemê elewîtîye û sunîtîye mevejî. Çimkî rehmetî Zekî Atsiz Çolîg de yew fîguro zaf muhîm bi, aw Atsiz yew fîguro karîzmatîk bi. Rehmetî Zekî Wezartîya Awankerdiş Bayandırlık de kar kerdêne û o wext dest bi karî sendîkakarî kerd û pero bîn ra zî Kitabxaneyê Deng akerd. Kitabxaneyê Deng Çewlîg de yew rolo zaf muhîm kay kerd. Çimkî kitabî çepgir û yê derheqê Kurd û Kurdîstan de têna îtya de ameynî vilakerdiş û îta heman wext de zî cayê sohbetî şoreşgeranê o wext bi. Zekî Atsiz wexto ke rojnameyê Çewlîg de nuşt, yanî derheqê ey de dehwa abibî. Na dehwa ra ey bacê 10 aşm cezayê hepîs û 6 aşm de cezayê surgun girewt. No rid ra ey Çewlîg terk kerd. La 1977 de Amed de tepişîya, ne cezayê xo pawit. Binê bi derg, qusur mi onîyena, ez kilm birnena. O hema Çewlîg de bi dest bi karî sendîka kerdibi. Çimkî o sey karker wezîrtîya awankerdiş de xebitîyayne. Zekî Atsiz 1978 de bi serekê Genel Îş Şubeyê Amed. Bi saya xebatî ya ey û duristê û fedakarê ey, demo kilm de pîyerê bajarnî Kurdîstan de o ame sinasnayîş. 6 Gula 1974 de Zekî Atsiz bi serekî DÎSK ê heremî desin, hema hema heme bajarê Kurdîstan girewtenê xo zerre. Hema hema o wext pîyerê Tirkîye de DÎSK bin kontrolî TKP de bî. Bi xebatê rehmetî Zekî Atsiz û destekî Rayîrê Azadî, Kurdîstan de înan DÎSK destî TKP ra vetna, yo muhîm, yo bîyayîya zaf giring a. Çunkî o wext DÎSK zaf yo sendîkaya bi tesîr bî. Yanî kam DÎSK de bi tesîr bînî, o sîyaset ser o zî bînî bi tesîr tabî kî. Adar 1980 de Amed de îstîxbarat ra yew ustexmen kişîya. Nayê ser o verba TKSP operasyon dest pê kerd. Zekî Atsiz mecbur mend Amed terk kerd. La Anqara û Îstanbul de xebatê xo yê partî rumna. Cuntayê 12 Eylul 1980 ra pey o yew mudet welat de mend. Kadroyê partî vetî teber welat. Cuwa pey o zî şi Kurdîstana Rojhilat. O rehmetî 1981 de Kurdîstana Rojhilat de ame Almanya, ame Ewropa, bi qerarê partî tabî kî. Zekî Atsiz endamê Komîteyê Navendî ê Partîya Sosyalîsta Kurdîstan ya Tirkîye bi. Nê serran de binatê Zekî û partî de munaqeşeyê îdeolojîk kewtîş kerdê. O no rid ra o partî ra abirîya. Verê bi namê Roja Welat xebatê xo rumna. Cuwa pey bi kîp GBK ra amê pîyet bi namê Tevgera Sosyalîsta Kurdîstan yew rêxistin na re. Nayê ser o mamosta Rifat belkî hêna înformasyon agatarî bido ma. O rehmetî Zekî Atsiz 1989 de Lubnan de neweş kewt. O uca de çend rey şi doktor, la doktoran neweşî rê çare nibî. Nayê ser o Sibat 1990 de ame Almanya. O Almanya de bajarê Köln de neweşxane de mend. O îta de tesbît bi ku neweşî ey bronşiyal kanser a. Egîto ki îşkencexaneyanê barbaran de, koyanê Kurdîstan de, vêşûnê, têşûnê û serd vero sare ro nabi, çi heyf ke kanser vero sare na ro û kanser rehmetî Zekî Atsiz 17 Nîsan 1990 de ma ra girot. 17 Nîsan 1990 de o Köln de şi rehmet, dinyayê xo bedilna. Ez zana zaf bi derg, qusur meonîyen, nika ez wazena qal bidî waka Şadîye. Mi binê behs kerd la hunc ez wazena waka Şadîye, birêz Şadîye Atsiz ti behs bikirî. Verî Zekî Atsiz û ti şima sinî yew keye ra yenî, ez zana şima merdim cêyî, o rid ra keyê şima de zaf yewbîn ra dûr nî. Verî ez wazena ti binê keyê ser o agahdarî bidî ma. Ez sipas kena Seyîd Xan, ti ez şimar o xewitî ay ke çaper medya xewitîn, ez yînî rê zaf silom kena, o qij mi silomon xwu yînir, o pîyerê ay ke ma temaşa kên, pîyerinir ma ez o qijon xwu ma pîya silomon xwu şawên. Eke ti zaf hol Zekî ard, yanî kilm ama özet olarak ti zaf hol Zekî ard xwu anlatmış kerd. Ez qayîl a tekrar nîk, ama ez hêvêr kê Bayê Zekî ra başlî kena. Yanî ti hêvê, ti va Çerkez Alikon, aslında Çerkez amca ra vatê, Çerkez amca aslında Çerkez Sey Doryeş o. Bayê Çerkez amca Seyda o, bayê Seyda zî Doryeş o. Ama dayê Çerkez amca bacna şin Alikonon, bayê mi ra, Alikonon zewjên, ay ra hîn nomê Çerkez amca zî uca ben pîl, nomê monen Çerkez Alikon. Ama aslında Çerkez amca Çerkez Sey Doryeş o. O Zekîyî, yanî bayê Zekîyî Qasmon ray, Çolîg id Qasmon ray. Qasmon zî yo mezra, çi yo, mezra kom, Az ser, ha, mintiqayê Az ser hesibîyena. Ho o sera. O bacna, ama yo het Zekî ginen Duernon iz. Çunkî Çerkez amca, ap mi Çerkez, laj Amê bayê min o. Yanî Duernon ra wa. Ay ra yo het Zekî nusen, o yen ginen Duernon ra zî. Zekî, yanî bayî, hêvêr binê çî durum yin çî va, şeş, çar heb wayî est, yo birêyî est. Yanî Zekî dayî zî Aymazon ra wa. Kênê Ehmed Qazî ya. Ehmed Qazî hîrê heb kênê estî. Yo dayê min a, yo dayê Zekî ya, o yo zî dayê Saîd Aymaz a. O dayê Zekî, homa Zekî di serrî dayê mirena. Ama ap Çerkez Zekî yanî hem dayîtî hem bayîtî ken. O wext di heb wayî pîl hê kîye d, Şükran abla û Esma abla, yî zî onîyên Zekî ra. Ama en fedakarî pîl bayî ci r ken. Mesela o wext von, hanî yo cinî newe ona ama güvenmiş yin nîben, şin çarşî cîyer id yo di heb lokantî bî, bu lokantan iz tepişen, von ti şin uca d, komco ca ti wîn, ti şin uca d çikên. Ama mesela yarî kerdin, mi anlatmış kerdin Çerkez amca, vatên ama Zekî têna nîşin, vatên pêrê qijon çarşî cîyer tê berdin, vatên ez şin aşme aşme ödeme kerdin. Ama o wextik ine vatên aslında pê bîn şa yanî. Çünkü Çerkez amca zî o karakter dî. Yanî, bu zî oturup ay ra zuar yid nîşin yanî. Ez îta yo çî vac, wextiko ez Çolîcûn ra persaya, yanî heme Çolîcûn va, ina va. Yanî zaf fedakar, zaf girêdayê embazûn xwu. Yanî ina zaf yo çî taybetî va yanî. Tabii. Karakter yo taybetî va. O Çerkez amca bacna Zekî 4 ser kotib heps, yanî o wext iz zaf, ez eşkena vaj mesela, çî xwu servet, nîmê servet xwu da Zekî ser. Her ser yo talî xwu retîn, onîn, cezaevî d onîn Zekî. O bad Zekî bacna lîse qedna, şî Basın Yüksek Okulu, uca diz o özel yo mekteb ib, ay iz mesela finansîye wu karşılamış kerd. Denk Kitap Evi Çerkez amca ci r kerd a. Ma zewjîye bê ma, kê ma, çî ma çî pêrî wu kerd. Yanî ez otir vonek bu dayî merdib ama ap Çerkez ci r hem dayîtî hem bayîtî kerd. O ez îkî bir mesela sêr çî ma, aîlê ma. Aîlê ma z, ez xwu ra laj, yanî Zekî kênê, laj xalê min o. Ma Çolîg ra ma Azîj, Az şima zon hot heb dewîn esta. Ama ma dew Duernon ray. Duernon, yanî halk Duernon zaf ilericî, devrimci, hêvêrna ay pîlon yî, pîlon yin Milli Selamet Partisi ra, ama honc ulusal yin, ulusal het yin zaf quwetlî. Ama genc yin ez eşkena vaj, sîlme, ilerici, ulusalcı, devrimci yo karakter yin est. Yanî ez eşkena vaj bel, Çolîg id tay dew est, mesela Caşkoricî çi nîvejî, yo z Duernon o, yo di tên est, otor binê şüphelenmiş bên, çiqas doğru ez nîzona. O bayê mi zî ileri gelen yo, aîle ileri gelen yo merdim ib, wendib. Ondan sonra merdim çîyo, mesela yo dawa çî bibse, înson nişin mehkeme, nidin mehkeme, omên bayê mi tê bêrdîn, bayê mi dahwon viraştîn. O birê mi, daha birê mi, wayê mi, birê mi, o qijin wayê mi, birê mi pîr ilericî, devrimcî. O birê mi mesela Şaban Recep di sêr 12 Eylül id kotib heps. Bayê mi tepişti, bayê mi kotib heps. O birê mi pîl Ezîz xwu ra surgun dib, ez surgun bîya. Yanî dayê min û bayê mi o heta zaf xeylêk cefa ont. Ama dayê mi yo îna hêtî mîlîton zaf estib. O süreç 12 Eylül id tim poleson id qawxe kerdîn, yanî ma savunmuş kerdîn. Ay çi, özgürlükçi, özgürlük yolu, yanî genç özgürlük yolu da, nomê dayê mi napa Ana Gorki. O tür yo karakter yi estib. Yanî olay yi zaf ama eke zamon ma çinik ez pêrin biyar zomon ser. Eke in, ez Zekî Bacîna uca Sarayiçi İlkokul id şin mekteb, uca ra şin ortaokul, lise Çolîg id wonen. O lise 2 id Çolîg id wo müdür mekteb, karşı müdür mekteb yen, yanî karşı baskon yen, yi sürgün kerd. O wext omi Diyarbek, kê ma Diyarbek dib, kê bayê mi Diyarbek dib, ma pîyê Diyarbek id omê dinya aslında ma o. Ez o biron xwu, wayê xwu ma pîyê pîya. Çünkü bayê mi uca memur ib. O bacîna, bad lîse wa, ma honê lîse 2 uca di mend, lîse 3 id ma z omê Çolîg, bayê mi emeklî bi, wi z omê Çolîg. O uca d o yo olay vejîya, Zekî kot heps, 4 ser heps id mend. O bacîna lîse uca d qedîna, ti xwu ra ard zimon ser. O bad ayo wa basın yayın, şi basın yayın İstanbul id mend. Ama o ara d İkbal Gazetesi hem yazı işleri müdürü, hem köşe yazarı, uca d dewijon id röportaj kerdîn, o wext deprem dib, o haksizî, zaf haksizî bîn, o haksizon ardîn zimon ser, o yo yazî nuştib, semed o wext Demirel başbakan ib, uca ra hakaret Demirel la yo cezayî yo ser hepis o 6 aşm iz sürgün yi omi. Ama wu teslîm nîbi, wu va ez teslîm nîbena, ez şi İstanbul, o wext İstanbul id Özgürlük Yolu gazetesi vetîn. Uca d xebet xwu uca d viraşt. O ara d xwu ra, yanî ti va, yanî CHP ra çi îstîfa kerdib, o çî TKSP d xewitîyên. Hatta o wext tik wu CHP dib, cir birinci derece d İzmir milletvekili teklif kerdib. Ama wu ay qebul nîkerdib, şib o kongre d meselê kurdon ardib sê zimon xwu, o xwu ra kuayîş z werdib, o uca ra z îstîfa kerdib. Bacîna in, o wext İstanbul id şi İstanbul, İstanbul id yanî çî xwu polîtîk uca d dewam kerdin. Ez tahmîn kena yo di ser otir fîrar mend. Bacîna çî Mehdî Zanab, seçim Mehdî Zanab, o semed çalışmeyîn omê Diyarbek. Uca herhalde yanî o karşı taraf cê çî şikayet kerdib, Zekî uca tepişt, o Zekî uca kot heps, bacîna yê ard Çolîg, Zekî ard Çolîg. Ondan sonra o ara tabii Denk Kitap Evi mesela açıldı. O wextî Denk Kitap Evi bi, mesela o çevre sol, ay, sol yayın rueşên kitab çinî. Muş ra, Xarpiyet ra, Malatya ra, ay Qazon Çolîg ra herkes omên Denk Kitap Evi ra kitabon xwu bêrdîn. Uca yanî ez eşkena vaj, hemen hemen pêrê devrimcî Çolîg uca de bî pîl yanî. Uca de zê yo unîversîte aslında dên kitabevi. Bin belediya de, o belediya sokağı de, o yo daha wadê estib, yo wadê kitabon estib, ay wadê bînî de, mesela bêrdîn kitab, genc wendîn, o reca bînî zî omên uca tartışmê o kitab viraştîn hêt hêt. Yanî raşta zê yo çî, unîversîte. O yanî Zekî yo gure tena nîkerdin. Di hîrê hev guron pîya kerdin. Yo hete Bayındırlığı Bakanî de xewitîn. Bay Sen mesela naru, Genel İş Sendikası naru. Yani ilk defa Çolîg id işçi örgütlenmesi, sendika pê Zekî virazîya. O uca zaf iz başarılı bi, yanî zaf înson iz örgütlenmiş kerdib. O bacina hem uca de kerdin, hem İkbal Gazetesi nuştîn, hem Deng Kitabevi otur organîze viraştîn. O wext uca yonê kitabevi estib, ama o kitabevi ay sağcîyon ib, ay Hakkı Artuk Arslan ib. Yi tim mesela ayon çatışma, omên mesela şon ya comon Deng Kitabevi çi şikitîn. O wext hîn yo rej hîn daymiş nîbi, wu hucum kerd ki dukon Hartuk Aslan. O wext uca yo qehwe est, o qehwe d onî mesela Zekî ho uca hucum ken, ay înson ki qehwe d pîya pîya pê Zekî hucum dukon Hakkı Artuk Aslan kên, Hakkı Artuk Aslan kişîn. O ara Zekî uca di yo at arabesi bi mesela, vejyo sêr at arabesi, konuşma viraşt. Mesela ez eşkena o wext iz en yo çî nuştib, Roj gazetesi iz nuştib, yanî zaf weş mi şib, Îlhamî Sertkaya nuştib. Mesela buz vatin ez o wext homa 18 serî bîya, ama ez zaf etkilenmiş bîya. Ez eşkena bela dine, yanî daha cümle ez ayon tu müsaade kense ez Tirko, Tirkî wonena. Problem yok. Mesela iki von, karlı, çamurlu bir Mart akşamı. Çevlik merkezinde hareketli kalabalığın içinde adeta tarihten çıkıp gelen gür bıyıklı, keskin bakışlı bir adam bir at arabasının üstüne attı kendini. Ellerini kaldırdı ve karanlıklara itilmiş bir tarihin çocuğundan uzak kalmak istenen bir annenin sesini adeta yankılatıyordu bu adam. Bu memleket Orta Asya'dan gelenlerin babalarının çiftliği değildir. Bu adam zekasızdı. Yanî Îlhamî, tabî, derg nuşt, yanî von ez zaf etkilenmiş bîya, ez bad aye wa, ez bîya devrimcî, ama ez eşkena vajî, yanî Zekî ra zaf înson, yanî henzaron înson, karakter Zekî, o şahsîyet Zekî ra etkilenmiş bîyo, o hem Diyarbekir, hem Çolîg id, ma z, yanî aîlê ma z, ma pîr etkilenmiş bî, ma bî devrimcî. Belê, înşallah veng mi yeno. Tabî, veng ti yen. Spas, spas. Yanî enî çî zaf muhîm tu ard ziwan, xwu mi va ez ina meselay çi at arabasî vajî. Çunkî ço wexto Çolîgcûn mi ra behsê na mesela kerd. Hata tabî na mesela wina binê komîk iz, yanî çi umanî ziwan. Tu behsê Dugernûn kerd, tabî kî ma Dugernûn nas kenî, zaf embazî ma Dugernûn ra estî, ê mi, ê Kek Selîm taybetî, xwertîn hemen hemen pîyerê embazî ma yê. Tabî ez babî tu ra vûn polîs Filît, mi va ez bi kilmkî, yanî babî tu polîsê wenda, çi wext wend, senî Dugernûn ra vêco şu polîsê wenda? Bay mi İstanbul Polis Koleji wenda. O wext mesela wenda, zaf wendayîş çinî yê. Mesela polis ib, o 24 ser, ez ona qey 24, 30 ser Diyarbekir polîstî kerd. Ama bayê mi zaf, yanî yurtsever ib, daîmî rêrê takılmış kerdin, vatên tiz polis, yanî çi, ama mesela bayê mi rêrê qalê Saîd Elçî kerdin yanî. Demek ki benatê yin id çî estib, görüşme estib. Ya Saîd Elçî demek güvenmiş bayî mi bîn yanî. Omên qalon xwu çî yir vatîn. Raşta bayî mi çî, o wext zaf ço nişin, niwendin, ama bayî mi şi wend, o dayê mi zî wende. Mesela dayê mi o wextê ki şiya Sarayiçi ilkokul, ilkokul wenda, dayê mi îna zaf hol çî kerdin, vatîn ez ilkokul mezunî ya, yanî ti vatîn qey hanî unîversîte mezunî ya, otur zaf övünmüş bîn pê ayon. Tabii, tabii. Raşta, otur, otur o. Evet. Tabii, yanî ilkokul mezunî o wext raşta sey unîversîte. Tabii, tabii. O têna cinî olarak, cinî olarak têna dayê mi o wext mekteb di. Vatîn bê min a wet vatîn cinî çinî yê, ez vatîn sınıf başkanî bîya. Belê. Tu behsê çî Hakkı Artuk Aslan kerd, ez wazen di qalûn vac, cuwa pê bi parlamenter ANAP ra, 1983 de. Tabî ma nêwazên çoy ser tuway vacî, la yanî çi heyf ki Çolîg de yanî her wext verba welatperwerûn Kurdîstan vindert, o qide yo famîle, o qide yo çî bî. Yanî no taybetî ez kî ta wazen qal bid kek Selîm, ama yo taybetîyê Çolîg ez wazen biyar ziwan. Yanî zaf bajaranî Kurdîstan de ay yerlî, yanî ayê go mîyan bajar de cuyênî, xwu tirk hesibnenî. O no hoteya pey zafeyîn, yanî mîyan hereketê Kurdîstan de ca nigirewt. Ha, Çolîg o qide taybetî esta, ayê go mîyan bajar de cuyênî. Mesela o ay famîlî, ay keyê yerlî Çolîg welatperwer ib. Yanî hemen hemen sed ra 80, sed ra 90 welatperwer ib û qicûn yin mîyanê hereketa Kurdîstan de ca girot. No zaf muhîm yo çî yo. Kek Selîm, ez wazena ti binê taybetîyê Çolîg ser belkî behs bikirî, o rewşê sîyasî, o wext, o bi girêdayê kek, rehmetî kek Zekî. Kerem kir. Teşekkür ken, Seyîd Xan. Ez sere de wazen, yanî no rojo taybetî xas, rojî yadkerdişê merhum Zekî Atsizî de. Reyna nê merdimî ercîyayê, nê qehremanî yad bikirî û şexsî Zekî Atsizî de heme embazon yê sere de Urfan Alpaslan û embazî yê şehîd bî, Kueya Kurdîstanî de bi taybet nê embazon yad bikirî, nê sey heme şehîd Kurdîstanî, şehîd û şehîd Kurdîstanî tarîxê ma yê nizdî de. Uca ra pê şehîdî Çolîg zaf yê. Nê şehîd Çolîgon tek tek bi no munasebet ez wazen yad bikirî. Rehmetî Saîd Elçî, rehmetî Cîhad Elçî, rehmetî Şakir Elçî, rehmetî Abdullah Ekinci, Resul Altınok, Rençber Ezîz, Ramazan Adıgüzel, şehîdo peyen Doktor Saîd Çürükkaya û ê embazî bînî Mehmed Karasungur û ê bîno pîyerên yad bikir û eynêg numeyê mi nivo kom partî, kom rêxistin, kom grup ra ben wa bibo. Êg seba Kurd û Kurdîstanî merdî, îdeolojîyên, fikrîyên, aîdîyetên partînî çi bena pîya şehîd ma yê, ma ferq nivên binate. No munasebeta pîyerin yad kena. Spas. Û no programe de çira yanî îhtîyac merdim vêneno, programûna yeno bikir û şexsen ez seg Çolîgîc vonî. Çira? Çira ez programûna yeno ca gen, bî çend programî? Mi gore tarîxa nizdî zaf muhîm a. Yanî heta nika ma kurda tarîxa genel ra dest pê kerdo. Yanî kurdo tarîx de na dewlet virêşta, na virêşta, na ona kerdo filan. Fakat mi tarîxa nizdî zaf muhîm a. Semedo neslêg esto, neslo genc, neslo ma de. Ma tarîxa xo ya nizdî rind bizono, îstîqamet xo ey gore tayîn keno. Ey ra mi rê muhîm o her kes, ez wazen verî ci xo ra û mintiqê xo ra kesê ku nas ken, sinasnen ey ra dest pê bikiro. Ez hem xo Xarpêtij, Palûyij hem Çolîgij hesebnena. Çolîgij her heta munasebet mi est û Çolîgij, tu zaf Çolîgij hesibnên? Xura dadî Fatma Xan Çolîg ra yanî. Va ti ça ra yî, va ez hema nizocîyo. Tabii. Ya da, xanimê mi Çolîg ra ya. Feqet yo girêdayîş mi ro taybetî esto û enê nomê mi nome kerd, enê pîyerine de ya embazê mi esta, ya sîyasî û çî mi esto. Ey ra muhîm o, Çolîg yo caw taybet o. Çira yo caw taybet o? Ya ma zaf girong eşnawit. Heta tanî merdimê ge nomê xo sê nuştoxî dayî, çep tirkon de ca girot, heta nişto. Ya Çolîg vonî paşmendê, Çolîg muhafazakar, Çolîg dîndar, Çolîg îro zî tayî vonê AKPcî. Wellahî ona nîyo, bîlla ona nîyo. Çolîg welatperwer yo ca o. Xelq Çolîg welatperwer de. Yuna program de zî mi va. Tu wext şarî Çolîgî dewlet de pîya numo. Yanî meselê şexsayet ez hena behs bikir. Uci ra biger heta îro, referandumî qanûno bingehî, anayasê Kenan Evrenî bîle bêlû bigi Tirkîya de ey en zaf sera 93 bi, eger ez xelet nîb, sera 93 bi qarşî vicî, o jî Çolîgicî bi. Dîndarî, muhafazakarî, feqet ruhen Kurdî yê, Kurdî Zazayî û dewlet de pîya numê û bedel do. Çolîg zaf bedel do. Selîm, ez zaf spas ken, semed go tu no ard ziwan. Wextigo waka Şadîye va, ke, yanî çîyun, Bazencîrun, Duyernunic, pîl yin Milli Selamet di, la xuêrt yin welatperwerî ri, mi waşt ez inay vac, wela, yanî, ey Kurd ma ku Milli Selamet destek kerdên, êr AKP destek kerdên, semedê ku inî partîyun verba dewlet vînên, o rid ra hêna zaf inî partî destek kerd. Mesela, Demokrat Partî ra dest çi kerd? Guerê yin nê partî, yanî, verba sîstemê, teber sîstem de yê. Binatê inî partîyun û dewlet de problem est. Yanî no rid ra inî partîyun destek kên. Yanî mesela CHP sê partîyê dewlet vînên, yanî zaf kêm CHP destek kerd. Kerem ke. Yanî raşta tabî o no sebeb ra, yanî mêr programona yanî ez muhîm vênena, yanî heto bîn ra zî, tabî hit zon ra zî mi rê muhîm o, kirdkî, zazakî nê programo li virêştî xo ser o muhîm o û xîtab şarî bikir, bi zonê xo. Şarê ma wa pê bizono, zonê ma her sevîye de ma eşkên xo îfade bikirî û ma war zonê xo vicî wa kêf yin bîyer, wa pê cesaret yin bîyer, pê moral yin rind, wa no munasebeta nê programî wa xizmet zonê ma zî bikirî ey ra. Û ey ra ez, yanî, ma Çolîg ra dest pê kendê program ama eger îmkan ona nê bibî, sê Çarpel Medya, sê Deng TV, sê Xanî TV, sê ê bîno, eger hêdî hêdî ca bidî ci, nê programo merdim hera bikir. Pêşnîyazî mi ew o ku ma vajê Xarpiyet Palud merdim bikir, Dêrsim id bikir. Yanî çira ma Palud Elî Riza Koşer ser o program nivirazidî? Çend merdim ma zonî nesil newe Elî Riza Koşar çi qehreman bi? Anca embaz yê nizdî vênenî. Çira ma Ferît Uzun ser o nivirazidî? Yanî sinî yo qehreman ib, sinî yo merdim ib. Çira ma Necmetîn Büyükkaya ser o nivirazidî? Ya zî ê merdimî bînî qey mintiqê xo de qehremanê xo ra dest pê nikir, nivirazî ki tarîxa nizdî muhîm a. Ey ra mêrî programo neno virêştiş muhîm o. Taybetî eger ma nika Zekî ser o virazinî, siba ma gi Şakir Elçî ser o virazi, Saîd Elçî ser o virazi, Ramazan Adıgüzel ser o virazi. Inî pîyer yo bîno tamam kên, qehreman ma yê û bedel do pîyerin. Ey ra muhîm o. Îta wazena kilm yo çî vac. Yanî tabî ku ma waşt ay bînon ser iz virazê, namê ku tu vay, bi taybetî Necmetîn Büyükkaya ser o. La çi heyf ke embazî ku, embazî ênên ku nizdî ku kirdkî zanî, beşkî kirdkî înan îfade bikirî, yanî nêdî, problem binê o bi, o rid ra yanî. La uzo ma hewl bide bikirî, yanî ma heta mumkun bo ma înan ser o zî program bik virazî, înan zî yad bikerî. Seyîd Xan, tu raşt vonî, yanî eger Necmettin Büyükkaya ti biyarî zonî yad bikirî, hêverî gê yo Kird o, yo Dimilî yo, Zaza û Sorekicî yî biyar zonî. Eger ti warcî wê Dêrsim ra yo çî bikir, yo embazo gi Dêrsim ra Saîd Kırmızıtoprakî pê zonî xo biyar zonî. Eger çinê bo, o wext hema ma wenî. Feqet ez sey xo teref vênen Çolîgî ney ra, yanî cover kom partî, örgüt ben wa bibo, ma gên. Ey ra no program wexto ma virazinî, yanî rehmetî Zekî Atsiz yo heyat yo sinîk tu wend, derg û dila mucadeleyê û fedakarîye bedel do. Ama çîyî zaf, emegî zaf û çîyog ard werte Çolîg id zaf û mîyonî TKSP d bigêrî, cuwa pêk birya a rêxistin xwu virêşti. Mi rê nî pîyerî tarîxa muşterek a. Yanî TKSP, Partîya Sosyalîst Kurdistanê Tirkîya, partîya min a, emîg min o. Rizgarî, Ala Rizgarî, Kava, Tekoşîn, DDKD, nê pîyerî zî çîyîn ma war, ma henî ferq nifinîn. Cover se bîyo, hema tarîx rê verdinî. Ey ra ortax muşterek ma, ortaxî erjîyayê ma, degerî ma, ma ortax yo muşterek yo payda de înî onî zon. Ey ra belkî tayê merdim vajî ya wellahî programon aynê bib semedî munaqaşeya polemîgo nîye. Gayên programo ewînî gayê ma nesil xo newe bid sinasnayîşê ki Zekî Atsiz çi kerdo, Ramazan Adıgüzel çi kerdo, Cihad Elçî Çolîgê de çi kerdo, Ali Rıza Koşar Palo Xarpêt Dêrsimê de sinî yo qehreman bî, ma hanî bid sinasnayîşê. Ey ra ez enke en çî ra pey ez wazen yo bine Çolîg siro vindirî. Şima zonê, yanî seserê newyesin, des newin, seraser Kurdistanê de hereketî milyon dest pê kerd, serewedartiş bî. Tek tek vatiş mumkun nîyo. Belkî ê gêrd, ê qicî kî 40 ra zîyed serewedartiş bî ama eger Bedîrxanon ra bigir, 1340, Şêx Ubeydullah Nerî 1781, uca ra pê parçê ma de Avrî, Zîlan, Şêx Seîd, Dêrsim, Başûr de Şêx Mehmûd Barzancî, Simko, înî de pîyerîn yo bînî temam kenî. O yeno reseno ke serronî 1938 ra pê, Dêrsim ra pê, yo demo taybet dest pê keno Kurdistanî Vakurî de, yanî Tirkîya de. Sinî yo demo taybetune, yanî yo bêvengêya, serewedartişî dewleta xidar, dewleta kolonyalîst, dewleta zulmkar, doy vêşnê, însanî kerd bonî adir no pa vêşnê, kom îdam kerd, kom koya kîşt, kom mehkum bişi bin xetî, milet tersnê, milet perîşan bî, qatlîam pîl virazîyê û ci ra pê xelqê ma, şarî ma û bi taybetî zî şarî na mintiqa ge ma tira vonî hîregoşe, üçgen, Çolîg, Xarpêt, Diyarbekir, şarî na mintiqa û cuwa pê Dêrsimî zaf tersa, zaf zulum dî. Toplum yo, yanî cemaat, komel yo travma vîyart, yo bêdengêya derg û dila heta serron 60 dewam kerd. Serron 60 de tek tek merdim rewşenbîr vicîyê. Yanî enîn sey îşte Gaston de, ca û ca de, tirkî vonî Doğu sorunu, yanî meseleyê Rojhilatî. Nişkên vacî Kurdistan, Kurd sorunu, niz nişkên vacî, vatên Doğu sorunu. Tîya de uca niştên dewlet iner bile tehemul nikerd. Yanî tabî Barzanêk dest pê kerd, tesîrînî bibinê rewşenbîron, siyasetmedaron, balva Kurdistanî Vakurî, yanî ey Tirkîya cesaret girot, hêdî hêdî waştanî çî bikir, dewlet warişt wi, ey tirkî von 49'lar, yanî 49î girotî. Çolîg ra Saîd Elçî tede bi, rehmetî Saîd Bîngöl, kek Saîd Bîngöl tede bi, somna bî, inkê nomeyê min bîri. Berdî, enî ra yo hucre de merdi. Emîn Batu, numeyîn 49 mendi. Daweyîn derg û dila dewam kerd. Enê ra zî nivinderti. Yanî sebebî bi, sebeb çi bi? Barzanî wexto ome Iraq 58 de hereket Kurdun bi berz, Kerkuk de yo mesela bî, Saîd Elçî û embazon yê warişt wi, yo telgraf şawiti. Asım Eren, milletvekili Tirkon bi, yo önerge da meclis Tirkon, va Kurdo Kerkuk de Türkmen kiştî, ma zî Tirkîya zî wa muqabeleyî bilmislî bikir, wa eynî çî bikir. Enê ser o Saîd Elçî û embazon yê warişt wi yo protesto mektubî nişt, rehmetî Saîd Elçî Çolîgicî ya. Eynî ona va, va o küflü kafana şunu koy ki hiç kimse bunu yapamaz. Tabî sebebî in bi. Uca ra pê 63 de, 23 tim. Ma wazê zaf derg mekir, kek Selîm. Tamam. Uca ra pê o me hêdî hêdî hereket dest pê kerd. Çolîgê de serro 67 de yo hereketlenme bi, yo çî newe virazîya. Serro 70 de eyî gi vicê werte, Zekîya Atsiz bi, o sobna merdim bi, yo ver Saîd Elçî bi. Waştî tonî çî bikirî, komelegi nêri, Bin Genç tira vatî, eya nêri. Uca ra pê Çolîgê ni kadroyê gi virazîyê, enîn çi Çolîg bedelna, yanî qedir Çolîg bedelna. Çolîg homojen yo ca, homojen yo komel a. Yanî hem hetî sosyolojîk ya, yanî zaf asîmîlasyon ver nişibo wexton, hem zî heme însonû yo bîn sinasnên, aîlon yo bîn sinasnên, merdimû yo bîn sinasnên, ey ra wexto yo çî bibîn se lez bîn, muşterek yo hereket virazîyêne. Ey ra ey vernîyê in gurî onti, yanî sinî tirkî von öncü, ey muhîm ê. Înînon bedel da, ma onîn eyn ra zaf tonî înson mendî. Yanî tonî dîrek pê dist dewleta omê şehîd kerdişî. Tonî kird da kirdî kiştişî, pê dist kirdona omê kiştişî. Eynî kişîyê zî Çolîg ra bî, şehîd bî, eynî gi qatilî bî, ey zî qij Çolîgicon dewlet xebetnê. Dewlet yo polîtîka taybet, xas, xususî nêbiro Çolîgî de gi vernî hereket bigero. Çi potansîyel hereketo millî bi Çolîgî de. Ey ra Çolîgî sey polît bölge yo ca îlan kerdibi ki dewlete sinî Xarpiyet girot bin kontrolî, sinî Erzurum girot bin kontrolî, tayê cîyon bîno. Diyarbekir ser nikot, feqet Çolîgî de fek tira vera nêda, îstîxbarat Tirko, Genelkurmay Tirko, Partî Tirko, Çolîg ser o umê pîya yo stratejî na ruge, va ma se bikir, se nikire, Çolîg xu ma dest ra nişêro. Ey ra, yanî, aîlongê hereket Şêx Seîdî de ca girotibi. Aîlongê bedel dabi, tek tek venda pîloyîne de, kom tehdît kerdi, kom ruşwet bin ra da ci, kom wead da ci, kom çimîn tersna, qismen weşt no het ra vernî bigîne. Ey nişkê çik bikirî, ey zî fîzîkmen werte ra darê tuwe. Yanî Şakir Elçî awqatî peşmergo, awqat kirdon wên nome kerdişi. Cihad Elçî bi, Îdrîs Ekîncî bi, heta embazî bînî. Heta serro 84, heta hereket dest pê kerd, uca ra pê zaf kadro, zaf gerîla Çolîgî ra şî, Çolîg bedelo zaf pîl do. Ez on mi kerd derg, ez îtya girê, yanî Çolîgî heq kerdo. Çolîgî, wa Çolîgijî pê îftîxar bikir û wa şar neqê nikiro. Çolîg nivaco ki ya wellahî Çolîg îşte paşmendo, muhafazakar ona wo. Teşekkür ken. Zaf spas kena. Yanî tay çîyo muhîm, yanî tu ard ziwan, nê tay çîyo ku mi waştên ez biyar ziwan, tu ard ziwan. Kek Rifat, ma zaf, yanî tu uca vindarna, Yo zehmet, yo dina deqey vindir, çimkî ez wazen yuna çî îta di waka Şadîye ra pers, o cuwa pey ez qal duna tu. Kek Selîm behs kerd, yanî o stratejî Çolîg, cayî muhîm ê Çolîg, o pilot bölge Çolîg ser o ez wazen çî tu ra pers, yanî me zaf Çolîgîc vanî ku Mustafa Budak, yanî ame Çolîg id mamostatî kerde, Mustafa Budak Mazgirt ra o şima zanî. Yanî ma vac Qizilbaşûn Kurdûn ra o. Vûn bi taybetî, yanî bi rehmetî Kek Zekî de alaqa na re, bi taybetî waşt ke merdim o sey Kek Zekî mîyanê hereketê Kurdîstan de ca bigirî, meqsed sey Xarpêt problem Elewîyûn û Sunnîyûn mevêco, pîyerdayîş Elewîyûn û Sunnîyûn mevêco. Çunkî ê zonayn sey Kek Zekî yo însano karîzmatîk, muna însano karîzmatîk eşkenî verba ney bigirî. No derheq de ez texmîn kena û zana tayê çîyo ti taybetî biyarî ziwan estî. Wazena no derheq de çend çîyan vajo û ma qal danê Kek Rifat. Tamam, tamam. Mustafa Budak û Zekî raşta zaf, yanî ombaz yobînonî, o tim iz pîya TKSP de xura pîya xewitîyên, ama en çî Alevî Sunî çatışması, tabii ki dewlet qayîl ib Çolîg id iz o tîyo çi viraz, zê qatlîyom Maraş. Mesela ez, hatta daha olay est, o mi vîr id, yo aynî bîn zê ek Zekî yin ra nîbîn se, bîn zê Maraş, o bîn iz Zekî ra nîbîn, bîn zê Sivas. Ez ki ay olayın kısaca ona ser zimon. Mesela o waxt Alevî Çolîgijon mahle Deri Qesiron id zaf niştî bi ro. En faşîst yo Azijon ra soyadê yi Baylaz ib, ama ez nomê genc nîyen mi vîr, yo genc kişt ber mehlê Deri Qesiron id cenazeyî na ro. Ama aslında yi kiştî. Ahmet Baylaz ib, texmîn ken. Çita? Çita? Ahmet Baylaz ib sankî. Ahmet Baylaz ib. Ahmet Baylaz, ez zonên Baylazon ra. O bacina pê, yanî Azijon û Alevîyon qayîl ib Azijon û Alevîyon biyarî yo ca. Ondan sonra tabii yanî Zekî yin cad yo komîta na ro, her şew, ez nizona çend aşm, her şew destên o mehlat nöbet tepiştîn. Wa hem iz, yanî pêr ay aîlê Sunî û ay gencon, aîlon tanınmışon ra uca îna yo set guretib, yanî mehlê çît, mehlê Deri Qesiron. Mesela yo in çî o qede önlenmiş bî, başarılı nîbî, nişkê, mesela şîn uca vatîn ma saldırmışık ama onîn uca pêr qij Sunîn estê, uca nöbet id, yanî nîverdê. O qede önlenmiş bî. O yo olay iz, o waxt TÖB-DER, TÜM-DER, o TÜSDER. Vay hîrê heme dernek TÖB-DER id yo toplantı viraştî. Yanî yo protesto toplantısı. Ez ona qey karşı işsizliği o pahalılık. O yin ama o het bîn faşîston o tür yo propaganda viraştî begiz devon id, vatib komünîst omê, vatib siwa comîyon Çolîg id vêşîn. Ama pêrê dewijon pê kamyonon, pê otobuson dewijon ardîb zerrî Çolîg, zerrî Çolîg bi pir, bi pir dewij. O hêt çi, Öğretmenler Derneği dormaleyî guretîb. In pêr iz çiqas devrimci, ilerici Çolîg o çevrê Çolîg ra omê uca toplantı zerrê yin dîb. Uca zerrê TÖB-DER dîb. Yanî yi onîn, von ma gereka cê çî bik yanî. Zonê in ya adir non îke çî, TÖB-DER vêşnên, ya comon şiknên. Çünkü birinci qat ib TÖB-DER. Ya zî comon şiknên, yên zerrî ma pêr kişin. Çünkü yi silahlî nîb, taw yin çî nîb, ama ay yin pêr hazırlıklı omê. O bacna Zekî yo qij Azijon ra, ez îke hol zaf nîyen mi vîr ama ez tahmîn kena Cemal Borac ib. Gen xo het, von îke ma vejên tever, Ma vejîn tever. Ek ha ma kişt, xura ma kişt, hîn başli ken. Ama ma nikişt ses, ma von yanî, ma von mayî, ço komünîst çin yanî, ço comyon nîveşnin, ma gereka halk bilgilendirmiş ik von. Zonê çareyî çin. O qede karar gen, zeke îşte yo teniz guren gen xu ver, o TÖB-DER ra ze vejyen tever, ama vêr TÖB-DER herkes onyen, yanî eke bu zaf sakin, vejîn şin uca, halid yo qehwe bi est, şin uca nişin ru. Iniz pêra pêr dima şin, uca yo azij von, von şima ê sekên von, en ma sinaşnên, en laj Hec Çerkez o, o bîn iz laj çi yo, yanî en azij, en ço komünîst tawi nîyo, ço comon nîveşnen, comon nîveşnen. Uca hîn zekî wurzen yo konuşma virazen, o hîn înson pê o bi çî bên, o dağılmış bên. Yanî zonê, mesela polîs iz müdahale nîkerdin. Yanî nîvatin şima çi pêr pîya ome îtya. Yanî henzar têni, cara zerrî Çolîg id derzin iz o wext, yanî şahit en olayî ya, ez miz en olayî dî, nîkotin ard, an înson ome Çolîg. Yanî yo iç savaş, yo iç savaş eşkeni ver biraz yanî. Yoz ayê mesela o qede önlenmiş bir, yanî çi kay dewleton ma vaj, o qede önlenmiş kerd. Ya? Tamam, belê, belê, spas kena, texmîn ken o yo hemen hemen her cay Türkiye verba zem yo çi yo, çi bi, yo protesto bi, Xarpêt iz bi. Xarpêt iz oxte dumarê şoreşgerun girot İstasyon Caddesi. Uca de zî yanî bacê eskerî mi zuar şoreşger xelisnay. O ma îta rê ez texmîn ken o Cemal Boraçip ma, o wiz şi rehmet, ma îta Homa ra ci rê rehmet wazenî. Tabii. Belê kek Rifat, ez zana ti zi o wext Diyarbekir id, yanî aktîf bî, ti mîyan hereket de aktîf bî, o tu kek Zekî Diyarbekir de sinasna. Şima sinê yo bîn sinasna, o binê behsê xebatê kek Zekî Diyarbekir û pêroyîz ya xebatê sendîqa ti bikirî, ma memnun benî. Kerem ke. Spas kena kek Seyîdxan. To rê, hem to rê hem çarpel medyayî rê. Rojo do hana de merdim yadkerdişê Zekî de ma amey peyser û ma amey pêhete. Zekî, yadkerdişê Zekî de merdim gereskona ombazonê ey zî xo vîra mekero. Yadkerdişa Zekî de Urfan Alpaslan ti carî merdim nêeşkeno berzo paş pey xo. Gereskona ey zî bi bîbîno. Ruhê ey zî şad bo, ma ey zî bi hurmet yad kenî. Ta heme embazanê Kurdistan. Ombazonê ey yewem Ahmet Alkan bi, şehîd bi, 83 de, hududî de şehîd bi. O zî ombazê ma o di zaf bi qîmet, bi hol bi. Bi kek Urfan ra yew ombazê ma Mazlum şehîd bi, o zî bin xet ra bi, Mazlum Afrîn. Û ê dima Mehmet Ürün, Mehmet Levent Serhedî de şehîd ketî, şehîd bî. Înay zî merdim gereskona biyaro xo vîrî. Kek Zekî de ma zaf qijî bî, ma ciwan bî, yanî xort zî nêbîme. Ez 16 serre bî, ez yey sinasna. Ma Diyarbekir de yewbînan sinasna. 17 serrey xwu de zatî ra ez tepişîyawa, ez mepis de mendî Diyarbekir de. Yo çaxon kek Zekî zî, Şadiye yenge vaya, 78 de Diyarbekir de wexto ke tepişîya, înay zerre de bî, 77 de, nê 78 de, peynîya 77 de zî ma tepişîyay, wexto ke ma tepişîyay, înay zerre de bî. Ma uca yewbînan daha hoy sinasna. Nezdîyê çar ponc aşmî ma pîya mendî. Ê ra tepay kek Zekî mehkeme ê Çolîg de bî. Yê Diyarbekir ra berd Çolîg. Û ê dima zî çend aşmî badîya coy ma vejîyey teber, çend aşmî teber de ma pîya mendî, dimi ra ez Xarpêt de tepişîyawa, hema hema vajî ser û nîm Xarpêt de ez mepis de menda. Zatî ra wexto ku mepis ra ez vejîya, Darbe, derya darbe ez vejîya, sıkıyönetim îlan kerd bi dema Emin Tertelê Maraşî wexto ki bi ma mepis di bî. Ey dima sıkıyönetim îlan kerdî. Di sıkıyönetimî di ez vejîyawa, çend aşmî ez teber di menda. Yo çaxon mi unîversîte hemin kerd bes, şiya unîversîte. Ma ey uja ver di bêr Eminê Zekî. Yanî Zekî sosyalîst bi, Zekî însanî do sosyalîst bi ama mesela xeylî însanî vatêne ma sosyalîst î, ama fikrê Zekî, jîyandrê Zekî, roniştiş û eşnawişê Zekî heme zey pîyê bi, cuda nêbîbî. Yanî însanê do hînî, emin vanê ya, çarin de çarin sosyalîst bi, însanê do wisa hînî bi. 12 Îlon dime ma, ama verya ey zî Diyarbekir de o partîyê ma TKSP bi yo çaxon, verya PSK bî. Diyarbekir de zaf xurt bi. Xurtbîyayîşê de tesîrê Zekî zî zaf bi. Qadirên zaf bi qîmet bi Diyarbekir de yo çaxon. Merdim gerek ona înay zî xwu vîra mekero. Diyarbekir de Sendîka Genel Îş ê bölgeya 80 ma dest de bî, zatî ra serokê bölge 80 kek Zekî bi, serokê Genel Îşî bi. TÖB-DER eminî de bi, tikey verya coy şima Apê Selîm ra behs kerd, Mustafa Budak ra, Kazım Xoca zî yo çaxon serokê TÖB-DERî bi ê Diyarbekirî. TUMDER bi, TUMDER zî eminê ma de bi, ombazê ma bi yönetimî de, dernek bi. Yanî wexto do zaf kilm de zaf emino do girseyî bi Diyarbekir de. Heme zî qadirên zaf bi qîmet, qadirên eminî de bi. Oyro beno ki hin qadiron caw bîn dirê, ama yo çaxon zaf bi îstîqrar, zaf bi emin xebitîyayne. Yanî mîyonê gencon de, şagirton de zaf qadirên eminî bî. Oyro mesela o çaxon ra Nurî Sinir eğitimî de bi, Mesut Tek Fen Fakültesi de bi, Zülküf Baran bi, unîversîteyî de nînay bî. TÖB-DERî de zaf qadirên hoylî bî, Mehmet Yokuş bi, Kazım Budak bi, Orhan Aslan bi, Abdurrahim Yıldırım bi, Kulpij bi, o zî Diyarbekir de bi. TUMDERî de, serokê TUMDERî Salih Yıldız, Salih Yıldız bi, Muşîr Aslan bi, rehmetli Kenan Kızıl bi, Sıddık Tekeş bi, nînay zî yönetimê TUMDERî de bî. TÖB-DERî de zaf qadirên hoylî bî, Turgay Çakır bi, serokê yewemîn a DHKD, Orhan Mîroğlu bi, Nurî Sinir bi, ma vajê, yanî xeylî qadirên zaf emin. Belê, ez zana, ez zana, yanî semed Genel Îşa zaf yo tekoşîn, yo mucadele, yo zixm binatê, yanî rehmetî Zekî û o wext kadroyên TKP de bi. Yanî ti eşkê mi rê behsê ay bikirî, sinî eşkay mîyan karkeron de o qas, yanî xebat bikirî ku sê Genel Îş yo sendîka heme Tirkîye de bin kontrol TKP de bî, yanî TKP dest ra vecî Kurdistan de. Mebesê min o qadirên ma zaf qadirên hoylî bî. Ma eşkayîn beron akerê, yanî hantay qadiron, qadirên bi qîmet wexto ku bibo, ti eşkenê emin bikerê. Yanî Genel Îş zî eşkenê bigerê, beledîye zî hînî ti eşkenê, Urfan zî o çaxon uca bi. 76 de ume uca eğitimi de wend, verîya joy öğretmen okulu xelisnay bi. Dim ra zî ume eğitimi de dersonê xwu nê emin da, bi mamosteyê beden eğitimi. O zî Diyarbekir de bîyo çaxon. Genel Îşî de, wexto ke Genel Îş zî girot, ma vazin rehmetnî Nazif Kalelî zî ume Genel Îşî de wezîfe girot, o zî uca bi. Xebato do zaf emin girseyî ma da Diyarbekir. Diyarbekir de hema hema vajî yew ser mîyon de zaf qelebalix bî. Heme eminê berhemê in qadron bi. Tabî ey dimi zî 12 Îlon ki bi, ma yew bînan emin kerd. Ez oncî tepişîyawa, mepis di bî yê çaxon. têkilîya min û kek Zekî zî ê çaxon qut bî. Ez mepis ra ki vejîyawa, min emin kerd, unîversîte dewam kerd. 84 di rayna têkilîya ma bi. Ê çaxon Zekî înay umey bi Binxetî, înay Binxetî da bî. Zaten problemê ma zî, Kek mamosta, ma cuwa pey yenî uca, yanî ê Ewropa û Binxet û 84, 85 a pê, ez wazena ma yanî yewna yo qisim di munaqaşa bikirê. Inkê ma Muzaffer Özgür ra yo şîîr gueşdarî kenî. Muzaffer Özgür zî embazî, yanî şima bi belkî kek rehmetî Zekî nas nêkerdo bi şexsî, la yo heskerdoxê ê yo. Ê yo şîîr nuşta û bi xwu zî beste kerda. Ma nika na şîîr goşdarî kenî û ma dewam kenî. Nika şîîra Muzaffer. Zîlan Pîran Dersim welat, li ber xeda roja welat. Zîlan Pîran Dersim welat, li ber xeda roja welat. Mamoste min bû leheng, bi hêviya gelê welat, bi hêviya gelê welat. Çiya bilind Agiriyê, cih warê berxwedanê, çiya bilind Agiriyê, cih warê berxwedanê, rojek derket bilind bû, dîroka gel ji nû va bû, dîroka gel ji nû va bû. Mij dûmane serê çiya, berxedane li ser piya. Mij dûmane serê çiya, berxedane li ser piya. Heval ketin kêwînê, bi armanca serxebûnê, bi armanca serxebûnê. Rêber Urfan şehîd bû li çiyayên Kurdistanê. Rêber Urfan şehîd bû li çiyayên Kurdistanê. Xwîn barî ji ezman da, li ser banî bajar gunda, li ser banî bajar gunda. Zekî heval şehîd bûn ji bo armanca me. Zekî heval şehîd bûn ji bo armanca me. Kolan kolan belav bûn hevrayên me, hevrayên me, hevrayên me, hevrayên me. Spas semedê Muzaffer Özgür a û îta ra ma silaman xwu Muzaffer Özgür şayenî. Yanî sek ma zanî mi va, Diyarbekir de sînema de yo Üsteğmen ame kiştiş. Ez a wext lîse de bîya falan. Yeno mi vîr rojnameyanin o wext nişt, îşte Tirkîye de bi namê TKSP yo partîya Kürtçî esta. Ez texmîn kena bi na bîyaya pê TKSP deşîfre bî û rehmetî Zekî zî bi qaçax. Na waka Şadê ti eşkena behsê na rojanê qaçaxê ey bikirî, şima sinî on, sinî bi û yi se kerd, sinî vêca Ewropa, Rojhelat, ti şima sinî vêca Ewropa? Aslında hêvêr yo daha olay est, ez qayîl a ayon iz kilm biyar ziwon ser, ez bacina şine hêt Diyarbekir. Çolîg id yonê olay bîb, o Zekî o wextik hepis xwu oncî yo ser cezeyê ard, o bi, o mi Çolîg, o hîn cezeyê qedîyên, yo hefte mendib, gereka cezayê vira vêj, ma şî eşîye görüşmeyî, Zekî va, mi do, mi sürgün mi yonê cezayê vira, vona qey Çankırı cezayê vira vêjîya. Ama va in yo normal çi nîyo, çünkü va mi yo hefte mi est va, ya mi cadit kişîn, ya zî mi bên uca cezayê vîd, yanî Çankırı cezayê vîd kişîn. Va ay ra va şima sekên se bikirîn teberit, va ma inê va vindan. Zonê va ez nîşina, yanî va ez in cezayê vîz vêşnena, ez honê nîşina va. Ama hêvêr bo, yanî şima eşkên tawir bik. A bacina ma omê mi telefon kerde, o Sait Aymaz, Sait abi, belediye reisi. cubirî diyalog yê savcî yin de estib, yanî o tir çi kerd, o vindarna. Zonê o wext, yanî dewlet zonên, yanî dewlet zî kî sinaşnên, dewlet çend hêv, yanî qayîl Zekî bikiş yanî. En yo çî bi yanî. Yo pîron yanî. Polîtîkay dewlet her wext esta. Yanî no polîtîkay dewlet her wext esta. Her wext esta. Tabii, her wext esta. O tür yo çî bi. O bacîna Diyarbekir, ha, bacîna sürgün, o şeş aş sürgün yê, ma şî Diyarbek, o miz tayin xo vet, ez şiya Diyarbek, tayin mi vejîya Diyarbekir, Süleyman Nazif İlkokulu, o pê de çar ling, minare çar ling, Süleyman Nazif İlkokulu. O ma şî uca, Zekî uca de başlı sendika çalışması bi. Yanî şew û reş sendika çalışması xo raşt rast şew û reş kerdin. Yanî yo saetê yê esti, kurmiş kerdin, saet 4 id wuriştin. Yanî o wext ay temizlikçi, işçi temizlikçi şî uca xewitîyên, wu saet 4 id şîn yin het. Yanî wuz yin het, hem mesela ara teneffüs bikerdin semêd qehwin çîye, pêr pîye şîn qehwit, yaz uca ra pêr pîye şîn yo lokantet, yo cad niştin ri, wu örgütlenme yin viraştin. Heta o wext yanî tay ombazon yi otur yo eleştiri ardi vatî, Zekî çalışma parti verdo, çöpçün, ho çöpçün eleştirmiş ken. Yanî otur yo kesim est miyon partî. Ondan sonra, tabii yanî şew û reş, raşta şew û reş çi kerdin, yo örgütleme pîl viraşt, uca mesela Genel İş Sendikası, o bacîna DİSK, 10. Bölge Temsilciliği guret, yanî 30 çî xirab nîb, o uca diz ilk defa Diyarbekir, yanî işçi îna pîl örgütlenmiş bî. Yanî o wext yo 15-16 Haziran, o semêd protesto 15-16 Haziran yo toplantı viraştik. O Zekî uca do konuşma viraşt, vat konuşmaya Zekî çi kerd yanî tepişya. Zekî tepişya, Zekî berd, o Zekî tena nîb, o wext çend sendikacı pîya berdî. O di hefte Zekî, di hefte çî dîb, gözaltı dîb. O wext di hefte ma şî, ez o Filînta, o wext Şervan çinî bi, ez o Filînta ma şîn yi ziyaret kerdîn vêr hepsid, vêr gözaltı yi. O bacîna hefte hîrin ma xo honê kerd hazir, ma va ma şi görüşmeyi. Ma kot fêk bêr, mi dî en çî ome, o wext Mesut Tek ome. Va yenge, va êr şima nîşin görüş, va görüş çi, nîye, va görüş, ez şîya, va görüş Zekî abi, Zekî abi vat va Şadîya û Filînta şîyêr Çolîg. Yanî ez zaf pê bîya çî ama va wela otur vat, va mi bilet şima zî guret, va şima şin Çolîg. Meğer Zekî îşkence kerd, Zekî ho komat, yanî xeber omo ombazon, yi qayîl nî ma şi Zekî o qede vîn, o ma şawit Çolîg. Ma omê, ez şîya ma Çolîg, o wext heta vêwê birê mi bib, o bayê mi dawul zurna çi îptal kerd, va Zekî ho hepsid ma nîvirazên, vêwê Şabon. O bacîna, bad di heftê bayê mi yo roj qehwe ra ome, va ma siwa şîn Zekî, va von Zekî îşkence kerd, durumê îna. O ez ma Filînta tê nîberd, ez û bayê mi ma wuriş şî, ma şî vêr hepsxone. Îna mi hîn tawê nîdî, zerrê vêr hepsxone, îna ti dêrzîn bieştî nikotîn. Pêrê îşçî, o ez tersa, mi va herhalde, mi va Zekî kişt yanî. Ayra înson toplanmış bî. O wext iz îna yo kitab estib, o Vietnam, Güney Vietnamlı yo militon cinê yi nuştib, hani şina, yaz şina görüşme merdê xo, hayun ya şina merdê yi kişîn. Cad o ome mi vîr, mi va wila herhalde Zekî kişt yanî, millet senî qe ome meğer, ome uca protesto kên, yanî von gerek uşur çi, xesxone. Yanî durumî zaf xirab, nîbên xesxoniz, nîz ayra toplanmış bî. Neyse. Awa sıkı yönetim bi Diyarbekirî? O wext homa sıkı yönetim çinî. Nê, sıkı yönetim homa nomê. Bêr çî, 80. O baca ez şîya, ez kota zerre, mi va, şîya diya, çi cezaevî, mi va ez Zekî bîn. Cezaevî Diyarbekir şima zon, îna o wext çok pen zerre, îna bölüm bölüm. o têl est, pê têlona, pê comona tu, yanî gereka hol bon tira se yi bisinaş, yanî kom ho uca. Ez şiya, ez vazdawa oy, o bölüm re, o bölüm, o bölüm re, o bölüm, mi Zekî nîdî. Mi Zekî nîdî, ez hîne zaf tersa, mi va Zekî kişt yanî. Ez onîya baca ay görüşme pîyêr herkes şi yo bölüm, yo bölüm têna veng mend, ez şiya uca îna ez nîzdî ra, mi Zekî tabî çînî kerd, ez onîya di tên pêra Zekî tepiş, meğer Zekî nişken payd vindir, yanî pê îşkence mîyonê şikit, qaburgayê şikit, o rîyê îna maso, pêr ay zimalon, zimalon yê, saqal yê ont, dudon yê şikyo, şikyo, o sarê yê çi pêr îna, yanî mi Zekî nisnaşne, wuz ne, didon yê çi pêr şikî, wuz nişken qal bik vaj ez a, ez a. Yanî ara o wext mi Zekî di, di hefte ara ra vejîyab yanî. Di hefte ara ra vejîyab mi Zekî di, wuz Zekî in halde. Ez şiya hîn tabî ne wu eşka qal bik, ne ez eşkawa qal bik. Ma o tir çi kerd, ez omeya teber, yanî Zekî o hal dî. Bacina protesto in îşçîyon heyon yin Zekî verat, yanî yi qayîl nîb Zekî verat, çünkü o wext aslında semêd sendîka nîb ay o îşkence. Çünkü ay sendîkacîyon bîn bacina ca verda, yin ir zaf îna îşkence nîkerd. Aslında o wext Diyarbekir yo kê öğrencîyon id çî TKSF tepişîyat. Program TKSF tepişîyat. O TKSF mesela uca nîvatin TKSF, o T vetib uca tanî vatib Iraq Kürdistanî Sosyalist Partisi. Yanî wa ço nizon ay TKSF. O tür yo çi kotib poles dest, yanî yo arama viraştib ki öğrencîyon id, o kotib dest. Ama yi zonên in o tür yo çi yo, yi qayîl ib TKSF sêr Zekîya çözmüş ik. Ama Zekî, tabî, Zekî direnmiş bi, Zekî nîva, yanî qabul nîkerd, takin Zekî vatin, yanî kaxit ardib ma ver, vatin gereka şima in kaxit veng îmzalamiş ik yanî. O tabî aslında Zekî ayê pê con xwu ödemiş ken ya ödemiş kerd. Yanî bacinas, raştas, o nîweşîyî, heyon merd, ay qaburgayî şikîyab, didonî şikîyab, nonî şikîyab. Yanî heyon merdibiz, ay Homa darb ayê yi ser estî. Ya, eke ez ay qalon bî, binê moral mi bozulmuş ben. Belê, belê. Wa çi, yanî wazena ti yo çi bikir, nefes bigir. Ez bêr bacê ma yên, şima sinî vejay teber. Ez, tamam. Yanî eşkena dewam bikir. Şima sinî vejay, emê Ewropa, wiş sinî vejay teber. Ma şinê bacina Zekî çî ra vejîya, heps ra vejîya, îşte o olay sînema diyo, Tubay kişîya, TKSP pêr operasyon virazîya, tay ombaz TKSP kot zerre, tay şî teber. O wext Zekî şi Îstanbul, yanî honê, ma uca de ke çî dî bivindêr Diyarbekir. Tabî o wext zaf çî mar, yanî rejma zaf zorîb. Her şew ez eşkena vaj, îna her şew kê ma baskın kerdîn, kê ma arami kerdîn, o Filînta Homa 6 serî, o wext Şervan Homa çinî, yanî ez nêweşê Şerwanî bîya. Ama ma hîn ay ombazî, çî ma, bînê ma çend hew ombaz estîb. Mesela hîn bîn şond, kapıcı xeber dên mi, vatîn omey, ez şîn mi Filînta guretîn, ez şîn uca kê cîronon de vêndîn, vindertin heyon yi bêr, yi omên, hayta rej rej ber şikitîn şîn zerre, rej binê o vindertin onîn çokîye çîn honê şîn. O, ez o wext yeni ilkokul id, tayin mi vejîya yeni ilkokul Diyarbakır de, çi, Darqapî. O çend hewiz omê uca Diyarbekir, çi ra, mekteb ra mi berd. Ama yanî raştas înson Diyarbekir iz oturî, yanî o wext mi berdîn qaraquel, müdür ma, öğretmen ma, erebi tepiştîn, pêra mi dima yiz omên qaraquel. Yanî nîşkên bêr zerre ama vêr qaraquel id vindertin yanî. Heyon yê mi honê ca bêr. Yiz yanî mi ra vatîn Zekî ho ça, yen şin, yen kê şin, nîşin, yanî semêd ayo mi berdîn tim. Yanî, ez wazena îta çî vac, yanî raşta miletê ma zaf fedakar yo milet a. Wexto bawerî xwu pê biyar, ya to, yanî her çî xwu duna. Ya roj yo programû Çarpel Medya mi, yanî gueştarî kerd, ez wazen nume ez bid, yanî yo çî mahsurî çin o, Abdurrahmanê Gundî kî behsê serrin 76, 77 falan ken, yanî Botanê milet sinî, yanî Partîya Demokrata Kurdîstana Başûr sinî, yanî şoreşgerûn Kurdîstana Bakur yardim kerdênî on ziwan vûn, Cevher Namik vûn, o wext va vûn va eger siyaset xeletî mekir, Alman vûn polîtîk. Yanî eger siyaset xeletî mekir, ina milet bi fedakarê xwu her wext hazir a, yanî her kir. Yanî raşta miletê ma zaf fedakar yo. Mileta bo ti behs kena mesela cîronûn bê çi şimar ber kerdên a. Mekteb, yanî mehlîmûn, yanî her qide destek dayîn. Belê, tamam. Heta yo cîronê ma estê bîna qarşî ma dî, yanî yî binê çî b, yanî sağcî b, dîncî b, ama yo aîle pîl Diyarbekir, ez îkî soyadî yîn nîyen mi vîr. Yanî zaf otir o kontak ma ayûn çinî b, çunkî ya yîn ma komünîst dîn, de, çî dîn. Ama o wextêk polês omê yo rej, aw mîyerik cînê xwu şawit kê ma, mi ra va, yanî mîyerdê mi vat, o wextêk polês yên, ya wa ya ti ber a nîk, heyon ma veng wa bîyor ma, ma vêş teber, ma pê polêsun ma bêr kîye zerre. Ma pê polêsun yên zerre, wa ya têna polêsun nîyor zerre. Yanî raşt az mesela aslında o sağcı yo partî ra, sağcı yo çi ra b, ama in gurê îna kerdîn yanî. O bacna Zekî tabî şi Îstanbul, uca ra Zekî şi, Rifat Harabîn yo binê çî kerd, bas kerd. Uca ra Îron ra çi qeyde vejîya, çi qeyde şi uca, ez ayê tabî ez nîzona. Ama uca ra ez bacna û ome Almanya, ama ma uca dî. Zekî aslında qayîl ib honê pêser bîr welat, yanî wu zaf Ewropa qayîl nîbi vindir, yanî siyasî çalışmê xwu qayîl ib bîyor mîyon halk xwu, yanî însanûn xwu di viraz. Bacna zaf ma, yanî zor durum id mend, hîn ez nîşkawa Diyarbekir vindir. Ma kî xwu yo şew way mi ome, ma pê, yanî zaf zor de ont, ma perdê, batanî çi ont, çi comon, çi wa ışık nîr tever. Ma şew yo kamyon ard, ma tay eşyê xwu çi kerde. O ma uca tabî ma o wext pîrê ma gurû ra eştî, ço nêxewitîyên, madî durum zaf xirab ib, mi tay eşyê bon xwu çiz mi pîr ruêt yanî. O ma ez û Fîrînta o wext hîn şervan iz bî. Ome dinya, ma pîr pîya ma şî çorê kê bayê mi. O uca diz, ma onî uca diz rehetî çin ya, uca diz yanî hîn ez kê bayê mi diz ez nişkîn vindir. O ay înson bîn iz yanî aslında tersîn, yanî ma şîn, ez şîn kêyon merdimon xwu çir ez çi vindirtin ama ez onên yanî baskı yin riz, yin ser iz estî. O bacna ma yo, mi yo çi kerd, Zekîz o wext TKSP ile ayrılmış bîyo. Ayrılmış bîyo. Mesela ay bîn pîr cinê xwu çi pîr vêt. Pîr her kes omo şîyo çi. Ama mi, ez otur uca menda ama en zaf iz çi ho mi sera, baskı ho mi sera. O wext o yo çi estib, Lokman Polat estib. Lokman Polat ome va yenge, va xwu hazirik, va ez ti bena va çi. Va ama ti nişkena qijon biyar, va ti gereke têna biyir. Mi va wela ez qijon ca nîverdena. Ya mi va mi îtya tepişiz, qin ez heftid yo hew görüşmet qijon xwu vînena. Ez qijon îtya nîverdena, nîyena. Mi Lokman ra otur va, Lokman tabî gêra a şî, nişîya. O bacna mi yo uca mi pê olanak xwu yanî yo re çi dî. Yo merdim ma estib, o hêvêr omê, zaf omê çi, Almanya mendî. O sêr pasaport xwu a, zê xonimê xwu, o zê qijon xwu, yanî nomê xonimê xwu, qijon xwu dab, ama resim min o Fîrînta û Şervan da pira. Ma o qede zê yo aîle, ma uca ra Çolîg ra ma vejîyê, ma omê, ama tabî in çî ma zaf bi derg yanî. Çunkî ma omê, o pasaport zaf hol nîvirazîya. Sinir id ay dî çî kerd, o ma honê pêra gêrê a omê. Gêrê a omê ma ina mi ez Îstanbul id menda, ez nişka bîyêr Çolîg, ez Îstanbul id menda, uca d ina mi uca d yo kanal ma dî, ma uca d newra eynî in qeyde yo pasaport dî. Ama ma omê tabî in hew siniron id, ma omê Awusturya sinirî, va vîzê şima çin ya, şima nêşkesê. Ma uca d Awusturya bi yo otel id vindêrd, ama otel id yanî perê ma çin nîmend, perê ma nîmend, yanî düşün, ma şî yo lokanta, ma nişt lokanta, herkes uca d yemek çi werdin, filmta o şerman vêşonî onîn tira, ama perê ma çinîye bik, ma uca d yo non bi yanî. O bacna ma uca d Awusturya d vindêrd, bacna Zekîyo di tên Almanya ra omê sinir Awusturya. Uca d mesela bad 30 serra ma yo bînon dûr ra, ama Zekî vîzeyî çinîye bîyor Awusturya, maz vîzê mi çinîye ma bî Almanya. Ma dûr ra yo bînon dî, o bacna o Zekî yo arem daha ombaz istê omê. Ay hurd ombaz hîn uca binê perê çî dê ma, va şîrîn yo otel id vinderîn, ma heyon gurê şima viraz, ma şima bê. Ma şima uca d otel id, yo otel id vindert, o bad di rêja yo ombaz, daha ombaz Çolîgij, ez îkî tayînê nomê yin vaj, ama ay hurdîs îşçî o zaf fedakarlığı kerd, yanî omê ma berd. Çunkî ma eş zerê araba, o sinir, qaçax siniron id ma berdin. O her sinir de ma tepiştin, ma en hev şin yo sinira bîn. Yanî çiqas sinir Çekoslovakya, Macaristan, Avusturya, ay Almanya esse, ma pêr siniron gêrê. Ya tam yo aşm, yo aşm ma gêrê, en son ma yo sinir id kot zerre, o wext gazete Alman nuşt, va yo Kürt aile, va yo sinir id omo zerre, homa ço in sinir nisinaşni. Okey. Ma o qet ine, o Zekî o İsmail Çınar, ez îtya ra zaf ombaz Zekî de ra nîb. Yê wirdîs pê arabe omeyb o Macaristan sinirî, o uca tîn ma çi kerd? Ma va îna îna, mi va, işte o in merdimî nîyo, mi têna pê nomeyî ez yena, merdimî Zekî Atsız o, ino, iniko îtya, Zekî zî va ina cinê min a va, yanî yin ina sahte yo çî viraşta, in qedo omê çî, omê teber. Tabî înon kerd yanî, înon kerd, uca ma îltîca, başvuru îltîca kerd. O ma o qede omê Almanya. Kam serre? 74 ve buna. 84. 84. 84. 84, 84. Tu uca de, çi belê, belkî tu, yanî 12 Eylül tu çi wext gure ra eşt, yanî bi çi gerekçe tu gure ra eşt? Aslında gerekçe mi o, tim her roj omên mi bêrdîn, yanî baskı zaf ib, ez mecbur bîya mi çî kerd. Çünkü mi ra vatîn, yanî ez ayo mesela bad çîp, tahtîlê, yaz tahtîlî, ez ma Çolîg ra ma şî çi, Diyarbek, ez başlı mekteb bîya. Ez şîya mekteb, müdür cad îna, müdür fek bêrid vindertî. Müdür va telefon kerd a mi, va ti persê, va omeya mekteb nî nomeya. Eg omeya se, yanî wa nî, şima, ti gereka ma ra vaj, ma yên. Yên yanî. O va ez xeber dona ti, va ti şina ti zona, ti vindena ti zona va. Ama va yên ti bên va. Yanî mi zona yanî o wext mi biberdin, çünkü mi ra biba zaman dê mi. Yanî vatib ti gereka Zekî ra boşanmış ib, ondan sonra ek ti merdî ti nîse, öyleyse ti qey homa o nomeyê, mesela ho ti ser. Yanî zaf baskı kerdin mi. O ay ra mi zona hîn in hev durum zaf cidî yo, yanî mi bên îşkence kên, yo çî îmzalatmış kên, mi zerre tepişin, yanî mi hîn ay kanat mi getirmiş kerd, çî kerdim. Ez çîn, ez mi eşîya, mi qij guret eşîya Çolîg. Ez o qedir mi verda, yanî mi gurê xo o qedir verda. Belê, yanî zaf spas kena. Raşta tu zaf, yanî bi agahdarî taybet day, yanî bi rastî sere de mi texmîn nêkerdên, yanî wina zaf detay, agahdarî taybet bibî. Kek Selîm, ez na wazena bêr hetî tu ya. Yanî ti zî o wext hemen hemen ay wextûn welat ra vecîyay. Yanî o wexto kek Zekî şi Rojhilat, uca ra ame Ewropa, belkî texmîn kena uca ra her kes, yanî Rojhilat ra, Başûr ra hê şîn Kurdistana Sûrîye, uca ra hêna zaf amen Ewropa. Yanî ti wazên ay rojûn ver se vacî? Yanî sinî roj bî, şima qet yobîn dî, nidî, atmosfer sîyasî o wext sinîn bi? Ya tabî yo demo taybet bi. 12 Eylul ra pê hereketî ma kirdo, yo prosesa, yo dönemo taybet ra vîyertî. Ma hazir nêbî, yanî ço hereket hazir nêbi. Askerî darbe virazîyo, faşîst darbe virazîyo. Zulum, baskı, operasyon her ca dîstî. Partî û rêxistinû ma ay gore waştî yo tedbîr bigîrî ama ser nêkerdî. Hêdî hêdî xo mîyon di vilabîyayîş û qerşîyayîş bi û vêr xo da hêtî bin xet ya. Hêverî etapo virên bin xetî bi Sûrîye bî. Îz tede bî, îz uca bîya. Kek, rehmetî kek Zekî Atsiz o wext hema nêvicîya bi. Yanî nûme bin xetî. Bin xet ra çîyo diyîn, dalga diyîn, celgo diyîn, bin xet ra, yanî Sûrîye ra Ewropa bi. Min û kek Zekî Atsiz Ewropa ma yo bîn dî. Feqet verê ci tabî şexsen ma yo bînî de, ma xîyaben mi sinasnêne. Û derheqî de epey malumat mi zî bi. Û seg Şadîye Xanime zî va, de tayîn çî meselî vajê wexto ma şîn Çolîge. Mesela ez reyna çî bikirî, vatên Zekî Atsiz nîşte erebê astuaro, yanî at arabasî, megafon girota xo dest û ana cadê Çolîg ra erebê at arabasî şin û megafona ajitasyon ontîyene û vatêne yo zî Yehya est. Ez von qey Yehya hema ho weş e. Çolîgij von Delî Yehya, ama Delî Yehya sempatîzanê şoreşgeron bi. Û vatên Yehya zî wî dima bi. Milet slogan erzena, Yehya zî von, tabî nîyozo milet ha wina se, wina bijî Yeh, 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 bijî Yeh, Yeh. Derheq rehmetî Zekî û qehremaneyê mucadeleyî de. Cuwa, yanî çûna enê xeylek çî vacîyêne. Bacê Ewropa ma yo bîn dî, yanî ma Swêd de yo bîn dî, ma Almanya dî, belkî Şadîye Xanim bî en vîr keyîn iz ma şî ma yo bîn dî. Zaf nizdî ra ez vacî, ez ona şexsî ey kî bisinas nîye ama yo gêrayîş de bi. A wextonî teka sepera birîyê bi a û rêxistinê xo virêştî bî. Feqet weştîyene ge, yanî yo yobîyayîşo hera bibo. Yo yobîyayîşê hera de rêxistinon bînon de zî yo bîn dîne. No munasebet ez ma yo bîn dî. O wexton vatê tabîrê o wextonî vatên yewbîyayê sosyalîston. Tabî çî îdeolojîk her wext ê dem gore merdim behs bikiro. Yanî o wext bütün grup ma, partî ma, çî ma çep û sosyalîst û devrim, proleter devrimcî bî filan, ma pê zul nigin, yanî eyb şar nîyo, ma pê îftîxar kîn, feqet îdeolojîk çî tabî zaf bellî. O wext vatên yewbîyayê sosyalîston ma viraze. No munasebeta xeylek sohbet ma, munaqaşê ma bi filan. Yên tabî dewam kerde. Yanî çendo mi sinasna enerjîk yo însanî bi. Mucadele cî yo merdimi bi. Aktîf bi, fedakar yo merdimi bi. Yanî ambazon xo de ambaz bi. Yanî wefakar yo merdim, ton xusîyetî min dî ya zî mi tespît kerdî. Yanî çîyî xwu tamamen konsantre kerde ve yo rar vêno. Yanî o wexton tabî hereket, bütün hereketon, partîyon yo pêserşayîş mîyon de bi. Yanî yo vilabîyayîş bi, yo çî bi. Waştêne ke no proses de yo mudaxale bi, fîîlî yo mudaxale bibo. No fîîlî mudaxale zî, tabî rêxistinon bînon zî, partîyon bînon zî xo mîyon munaqeşe kerdêne. Agêr welat, agêrayîş welat ser o. Yanî feqet pratîkê fîîlî de zaf gam nome eştiş. Yanî her partî de, her rêxistinê de bî. Yanî şayîş û meyî, mesela gelenega ku ez tira yena, TKTB, KUK ra ez yena, ma zî şayîş û meyîş ma bi, ez bi xo çend giron îlegal şiwimo ew demo en xirab de. Ma weş newe ra dest pê bike, newe ra ma agêrê Kurdistan ama nibi, kek Zekî û embazon xo hinîya zaf fîîlî yo gam îşte, yo program, yo çî da xo ver. Ha, tarîx a, yanî gore pêwajo bi, nêbi ew yina mesele, ama tarîxê semedo merdim objektîf bo. Tabî gam îşte, tabî, yanî çîyî zî, netîceyî zî sinî Şadiye Xanim va niweşîyê, Lubnan de niweş kot, kek Rifat ma rê behs bikiro bêguman. Yanî mendişî Îran de, o çî de, Beyrut de, o pêwajo, o sürecî zî muhîm a. Yanî ez derg nêkerî, çendo ku mi sinasna, yanî Zekî Atsız ton xusîyetî yi bî, yanî profîl yo tîp bi, pratîk, hît pratîk ya, hît aktîvîte ya, hît fedakarî ya, vatiş û kerdiş xo de yobîyayîşê, binê sarwişkê asîyê xo ra, sarê xo ruenîyenêne, tîpîk belkî yo Zaza, karakterê Zazon bî. Çî xusîyetî ona yenê bîgê, ey ra tanî merdim pê xusîyeton xo, yanî monenî. Yanî sîyaset yin, fikir yin, îdeolojî yin yo per ama karakter xo, şahsîyet xo, xusîyet xo yê ona karakterîk tîya monê Zekî Atsız iz pê en xusîyeton xo, yanî profîl yo tîp mi gore. Spas kena. Spas kena. Wa eger xelata wa weka Şadiye duz kir, ez texmîn ken merasîmê cenazet Kemal Uzun est, mamosta Tirk, yanî yo însano erjîyayo. Ey Tirkî vato, baş kaldıran baş güzeldir, Zeki güzel bir insandı. Wina nîyo? Kemal Uzun otur kerd, otur vat, o Kemal Uzun zaf Zekî ra hes kerdin. Ma 30 ser ro Zekî her ser 17 Nîsunid, 17 Nîsunid ma anma toplantısı virazên, 30 ser o Kemal Uzun yen çîyî, yanî toplantıyı. Zaf, evet, raşt ez otur vatim. Aslında îtya est, yanî anı defterî est. Ma yên uca. Ma yên uca. Ya ez ke wazena qal bidî mamosta Rifat, tamam. Ez vajî ma yên uca. Yanî tamam. Sege, yanî kek Selîm raşt va, yanî tabî ki yanî zaf, yanî xusîyet însanun, karakter însanun, yanî însanun na dinya de dunu ciwayîş dunu, nano vîrkerdiş bi, raşta yanî gorê zunayê mi jî Zekî Atsız xusîyetê tor muhîm, yanî her wext sareyî berz ib. Yanî sare çoy ver ra, çoy ver sare ruenina. Yanî her wext sarê xwu berz tepişt. Yanî ma bi însanunê wina sarberzî. Ez niwazena nume bidî, çî va teknîk ra, kek Mehdî vano, yanî temaşekerdox zaf ê, ez spas kena, kêfweş a. Zaf însanî ko Çolîgî ci go mi, yanî qet ini bername temaşe nêkerdêne, ez îta de vînena, ma temaşe kenî. La yo merdim, yanî mi wa ay temaşekerdoxê bîn qusur ma winî, yo merdim ez wazena îta nameyê vaj, mamostayê min ê mektebo ewilîn, dewê Kurd de mamostayê mi bi, Ahmet Atmaca, gereka ti bisinas. Tabî, ez sinasna. Ombaz rehmetî kek Zekî yo, bi numê Bapîr Ulaş o bername do, o tu zî zaf zaf silom keno. Ez ya zaf silomon xwu pîyerê, ayê ke ma gueşdarî kên, ez pîyerinir, ez û qijon mi pîya ma zaf zaf silomon xwu germin şawên. Çiman ser. Kek Rifat, na ez wazena ti behsê yanî 74, 75 a pê bikir, sinî yo proses bi? Wexto ku ma bî cîyay, ma verya 12 Îlonê ma welat di rojnama Roja Welat vetêne. Ma ki bîmi cay, Roja Welat zî emînê xwu se vindertî bî, nêvejyayne. Ma heton 13 ma vet bi Roja Welat, verya 12 Îlonî de. Ma Roja Welat oncî vet, ma vet, zey Roja Welat Devrimci Muhalefet, heto 13 humar zî ma Roja Welat vet o çaxan. Ey dimi de zey îdeolojîk tikey zî gerek kona ma ay ra behs bikerê. Zekî zaf qîmet daynî yewbîyayîşê sosyalîston rê. Xeylî rêxistinon û şexsîyetan, gruban ra ma yewbînan dî, ma qal kerd. 85 de KİP Geçici Birlik Komitesi bî o çaxon, înay zî KİP ra ca bîbi. Înay de ma yewbîyayîş viraşt û ma Tevgera Sosyalîsta Kurdistan ava kir ê çaxon. Verya yê di ray ez şîbîya Binxetî. Wexto ku ez 85 de mepis ra ez vejîyawa, têkilîya ma daha xort bi Kek Zekî înayî de. Kek Zekî Urfan û uca zaf ombazê ma yê bi qîmet bî, kedkarê ma yê zaf bi qîmet bî. Sîpan û Yemen zî yo çaxon uca bî. Ez înay wirna zî emin kena silomonê xwu şewana înay rê, nika înay zî Ewropay de rê. Zaf emegê înay zî bî ma ser o. Ez şiya uca, uca ma tikey emin kerd, çend civîn zî ma viraşt. Civînan dima ma yewbîyayîşê xwu îlan kerd. Îlan kerdiş dima ma Hêvîya Gel, 72 humar Hêvîya Gel vet. Civîna ma ya eminî de 86 de ma hin biryarî girotibî. Biryarê ma yê zaf emin biryarên ca de bî. Yewer emin bi. Ma vatêne ma Libnan biteriknê. Çi gurveyê ma esto Libnanê de, ma şêrê Kurdistan. Yo çaxon Kurdistan de mintiqayê xas bî eminê KDP û YNK dest. Ma înay de çend ray umey pê hete. Ma qal kerd, înay zî qebul kerd. Va ma eşkenê cewab dê şima. Yew ombazê ma û bîn, o zî şehîd bi, Azad bi uca. Azad wezîfedar bi ku şêro Başûr, uca ca emin bikero. Tabî ay çaxon de hînî çawo di xirab ume ma ser o ki heme pey ser o amey. Azad tepişîya, Azad ku tepişîya, uca mepis di mend, mecbur ma Urfan şi. Wexto ku Urfan şi ez uca bîya zatî ra. Urfan şi jêr, ey şi dima homa cayê xwu emin nêkerdo, serraşt nêkerdo, ew tertela Helepçe vejîya. Tertela kîmyabaranê Helepça dime, pêşmergeyên ê Binxetî pêroyîn, partîya înay zî biryar dabi vatbi heme şêrê Tirkî, hududê Tirkî. Qadrê înay ki heme şî hududê Tirkîye, Urfan emin keno. Înay ra vano, ma rê çend rêber bidê, ez mintiqa Îranê hoyl sinasnana. Wexto ku newe welat ra vejîya, demê xeylî seron Urfan Îranê di mendbi, ê mintiqayon baş sinasnayne. Tabî uca di rêber danê Urfan înay rê. Ê rêberî gerek kona Urfan înay berdayne eminê Îranê. Raharî de vanê, ma wazenê şêrê Tirkîye. Qijkonê ma, ceynîyên ma heme Tirkîye de rê. Ma zî zey vatê partî xwu emin kenê, ma vanê ma şêrê Tirkîye. Tabî Urfan zî bêçare moneno uca. Grûbê înay de çend ombazê ma yê Gewerî bî. Înay ê mintiqaon baş sinasnayne. O yew ombazê ma vano ma şêrê uca, çend aşmî wa uca bimanê, hetonî ki no problema Başûr helî bibo, yo çaxon oncî ma eşkenê ageyrî bêrî uca. naya karê xo bidomî, emin bikerî. Şinê uca, tabî ey dima wexto de kilmê mîyon de, yew di aşmê mîyon de kunê kemînon, uca çatişmayon vejîyeno. Urfan Înay uca şehîd bî. Urfan Înay kî şehîd bî, ez û kek Zekî û ombazo bîn zî ey ra tepayê mepis ra vejîyabi. Ma ronişt, ma va ma se ke, eminê ma nêmendbi. Mecbur ma welat de têkilîyên xwu geres kona bikerdayne, geş bikerdayne. Zekî va ez şina welat, weşanxane kena a, uca ma dest bi weşanxanetîyê bikî. Mi qebul nêkerd. Mi va, yanî, ê mi zî eminê mi bi, ez zî hem mehkum bî, hem ew bi. Mi va ez şina. Yalnız ez wexto ku şêrî, eke çend humar kovar ma ki vet, weşanxane ma aktîf bikerê, ma zonî ki ê ma tepişenê. Wexto ku ma tepişîyay, wa ombazonê bînan weşanxane emin bikerê. Ma zerre de ez şikenê berpirsiyarî bigerê ser xwu. Sedemê rakiştişî ma şî. Ma va ma şêrê, tepişnenê, ma mepis de bî, mepis de ma berpirsiyarî bigerê ser xwu û weşan ma vejî. Ey ser o ma biryar da, polîtîkaya eminî zî, weşanî zî, yo çaxon Medya Güneşî newe emin kerdbi û Özgür Gelecek vejîyayne. Virna zî hema hema her tim top kerdêne, cezayên dayne înay. Ma zî xwu mîyon de mi va, ma va, ya, taway ma binusî zî, menusî zî nînay cezayên danê ma. Hey ma şinê sedemê rakoytişê mepsî. Ma zî eşkere, heme çîyê xwu eşkere binusî. Zonê ezopê ma bi kar meynî. Eşkere ma heme çîyê xwu vajî û eke ceza ma wer zî hînî ma pê bi vatê xwu ma ceza bûrî. Wa biercîyo. Ma ceza wenî zî wa biercîyo yanî. Hey ceza danê ma, ma zî zerreyê xwu honik bikî. Ma zî vajî wa ay ra tepay ma bigerî. Hînî zî ma kerd. Sîyasetê emin weşanê de ma hînî kerd. Çar homarî ma vet Vatan Güneşî. Çar homarî, homarê çarinî de ma tepişîyayî. Nêzdî di serron ez mepis de mendayê çaxon. Tabî problem, yanî hînî hesab bikerî çend mangî mîyon de Urfan Înay şehîd ketî, Urfan ku şehîd ket ma umey welat, ma uca tepişîyayî. Homa hîrê aşmê min bi ez mepis de bîya, zatî wexto ku ez uca bî, rehmetlî Zekî nêweş bi. Tabî ma nêzonayne nêweşê yê çi ya. Uca çend ray ma şîme nêweşxane, înay pêroyîn vatêne emin o. Mîyoney movikan de emin esto, movikan de problem esto, diz kayması vanê ya, bel kayması. Problem ey o, sedem ci nigeyê oncîyeno, nigeyê de problem esto. Hîrê çar aşmî hema hema her roj şîyêne ajnîye kerdêne hawuzî de. Vatêne ino baş beno. Nêzonayne, emin teşhîs nêkerdibî. Ma ki vejîyay şunda, rewşayê xirab beno şino, ombazê zor danê ci, nêwaştêne zî şêro doktor zî. Bi zor mor ombazon ê şawit emin Almanya, şi Almanya uca tespît kerd, zat ra çar aşmî tepay zî o şehîd kerd, ma mepis bî. Belê, ma yenî uca. Almanya ez wazena waka Şadê ra pers kî, yanî îta yo çî mi, anca ez cuwa pê persena. Yo pirsê mi esta, ez cuwa pê pers kena. Belê, yanî, waka Şadê, ez wazena behsê, eger pir zuar nîyo. Yanî çigo niweşî, rojî niweşî Almanya zehmetî şima. O, yanî îta ay çigo tu va, yanî tay çî est, ez wazena biwin, înan ti eşkena na, yanî pêşkêş bikirî o zehmet. Ez kena hêvêr en çend heb çî biwin. Mesela o yo Haluk, îkî mi dî Haluk Yurtsever, o Çolîgij şima zon. Karê ra. Wi nuş mesela îna vat, ez biwin ayo. Zeki Atsız kısa yaşamıyla Ardında devrimci, direngenlik, onurlu ve temiz bir anı bırakmış. Üstün yetenekli bir Kürt devrimcisiydi. Sözüyle özü, düşüncesiyle yaşamı birdi. 7 yıldır tanıyorum, hiçbir gün, hiçbir güç karşısında baş eğdiğini görmedim. Başı dik insan güzeldir, Zeki güzel bir insandı. Hepimize örnek olsun. Mesela. Yo ew be, o yo z ez qayîl a o wext o Ahmet Ayçiçek, mesela ombaz çî b, ombaz yi qijtî b. Ahmet Ayçiçek o wext Çarşı Cîyerî d ombaz yi qijtî b, wi yo çî hol nuşt anı defterî z. Von, Zeki yoldaş heval. Senin büyüklüğünü, önderliğini daha çocukluk yıllarımızda anlamıştık. Sizlerin Kürdistan Ulusal Kurtuluş Mücadelesini devamlı yüreğimizde taşıyacak, mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğiz. Bingöllü arkadaşın, yoldaşın Ahmet Ayçiçek. Kek Ehmed rê ma silom kenê îta ra. Ma silom kenê. Ahmet, ombaz yi, ombaz yi, ombaz yi qij o, qij Çarşı Cîyer o, kekê Mustafa Ayçiçek o. He, tabii. Ondan sonra mesela îtya yo çî nuş, ez ay zaf qisa vona, yo nuş ez, vona ki, çocuklarımıza şöyle söylemek isteriz. Yurdunuzu Zeki Atsız gibi seviniz. Sen Kürdistan devriminin delikanlısı. Evet. Okey. Yanî eger qedîya se, zaf, zaf ama ma nişkên tabii pêrin, yanî, wazena, yanî belkî tu zor ber behsê niweşî, tu, eger tu waşt qal bikir, la esas, yanî şima amê Almanya, yanî îta de ma vac eşkeno bimono, teheb qijî estî, yanî una kê xwu, cinî xwu, qicûn xwu caverdîyayîş şîyayîş sinî yo. Ya aslında Zeki o wext homa ma nîzewijîyêb, nîşanlîb. Yanî Zeki mi ra va, ma bizewijîz, yanî ti gereka ek ti eşkena inon bir xwu çima, ma zewijîyên. Ez eşkena 10 sêr heps id bimon. Ez eşkena 10 sêr, bela ez 10 sêr şîr sürgün ez nîyêr. Bela ez siwa cadik mi bikiş. Yanî ti gereka inon bizon. Yanî Zeki mi ra başta in qalon xwu vatib, mi Zeki o qedi qebul kerdib yanî. Ez pê çalışmon Zeki, pê karakter Zeki, ez tim Homa ra z, îkêz heyon peynî z ez övünmüş bena. Ey z, qij mi z, merdim ma z, aîlê ma z, ma çirê yanî ma zuar nomên Zeki kîye çinî b, Zeki nîxewitîyên, Zeki çinî b. Ama ma Zeki yonê ayrı yo karakterî, ayrı yo görevî estib yanî. Mesela, Şervan, yo anê o wext Şervan homa qij ib, ilkokul dib, newe musab çî binus, anî defterî tepişt, bacira hîn mi va Şervan hîn ak, hîn ahd ser çî here ez bibûn ti çita nuşta. Ez o ne o rojik Zeki merd, vat, êr Almankî nuş, ayra ez kî ti çî îna kena vona. Vona, vona êr bayê mi merd, ama ez zona bayê mi qê ehnd lez merd. Çunkî bayê mi têna semêd ma yaşamîş nîbi, wi semêd özgürlüğê pêrê qijon Kurdîstonon xewitîya. Ay ra lez merd. Ya? Yanî o tu yo çi nuş? O wext Zeki merd, no serrî, o wext Zeki merd Şervan no serrî, Fîlînta 16 serrî. Belê, belê. O mesela Fîl Şervan îna yo çîz îna viraşto, iniz kuê Kurdîston, o iniz Zeki yo çîçek, iniz o wext viraşto. Mesela. Be semed qicûna, semed qicûna ti mamoste, ti ma holîyer zûna, malima ma holîyer zûna. Yanî semed qicûna ew resim verîn zaf zaf muhîm yanî. Tabii. Zerrê çina est, sarînî çina est, heyalînî çina est, ay yanî kên resim. Tabii, tabii, tabii. Yanî mesela Kurdistan da, kuê Kurdistan viraşta, o yo çîçek viraşta. Yanî bu çîçek Kurdistan o. Ya. Evet. Mesela Fîlînta yo anma günü ma viraştî, Fîlînta yo qisey kerd. Mesela îna vat, çi, düşünce xo îna vat. Değerli dostlar, babamızın diğer babalardan ayrı olan bir özgürlük savaşçısının, ha, babamız diğer babalardan ayrıydı ve bir özgürlük savaşçısının bütün özelliklerini taşıyan yanları vardı. Biz babamızla sürgünlerde ve cezaevlerinde görüşürdük. Evde olduğu zamanlarda da evimiz babamızın arkadaşlarıyla dolar ve sabahlara kadar toplantılar, tartışmalar, konuşmalar sürerdi. Herkes uyuduktan sonra babam okumaya ve yazma saati başlardı. Ama o bütün bu yoğun çalışmaların arasında bize olan sevgisini ihmal etmezdi, bizimle ilgilenirdi, her şeyden haberi olurdu, hangi okuldayız, hangi sınıftayız, hangi dersten hangi not aldığımızı her zaman bilirdi. Şanslıydık çünkü evde bir de devrimci bir annemiz vardı. Bize babamızın neden evde olmadığını, işlerinin ne kadar önemli ve yoğun olduğunu anlatır. Her fırsatta bizleri alır, babam neredeyse ziyaretine giderdik. Bizim babamı da bizi ziyaret ettiği günler bir bayram sevinci içinde geçerdi. Raşta, yanî Zekî kîye nîb ama her firsat id, mesela ma şî Şam iz, ma şî çend, Sûrîye, Şam, o Zekî ça di bise, tahtîl bibse, ez mi qijim girêtin, ez şin uca. Yanî ma şin Zekî het. O, yanî ayra, yanî ma qij miz, ma Zekî o qeyde qebul kerdib, o wu raşta, yanî gurur kaynağı ma o, ma yit, îkîz gurur, ma her zaman gurur duymuş kên. Mesela 17 Nisan id ma in 30 serrî ma yi aile olarak almış kên, ombaz yi yên, mesela Rıfat Kocaz çend hew İsviçre ra ome îtya. Emser mi nîviraşt, emser semê pandemî ma nîşkê viraz. Yanî pêrê qijon mi mesela şîîr nuşt, şarkı nuşt, şawit telefon, yanî hîn qij, aîlê qijon ma z musê yanî, von en rej, rejo Zekî yo, o rej ço nîşin gure, o rej ço nîşin mekteb, o rej rej Zekî, pêr yên, îtya ma yi anmiş kên, pêrê aîlê ma, qijon ma, tuên mi, ayik Zekî nîsinaşnên, nîdîyo, ama Zekî sinaşnî. Belê, yanî mar zor nîb yanî. Mar, têna mar, o wext merd, mar zaf zor ame, yanî ez çend ser, mesela ez 30 ser o, ez ancak emser eşkena ser Zekî qalon vaj yanî. Ez nîşkên qalon vaj, ez nîşkên taw binîs, zaf, o mar zaf zor ame, ama zons o yaşantı yi pêr gurur kaynağı ma. Belê, sima ez bacê cenaze sinî şima eşkên bişaw Tirkîya, ez yen ucay ser. Şima tabî vizêr Çolîg id milet, yanî hûn şiya mezelî ser. Yanî zaf çî go şima hol tarî yo çî kerd, şima yanî cenazeyî berd welat, welat de defin kerd. Inkê welat de yanî milet şina cenaze ser, o zaf yanî muhîm yo çi. Ez yen ucay ser bacê, mi waşt îta çî Rifat, mamosta Rifat ra pêrs. Yanî cewab ez ina pers tena tu ra, waka Şadîye. Mi eşnawitib zaf kêm, zaf kêm rakuen. Yanî çend saet rakot yanî? Yanî o zaf enteresan yo çi. En zaf 4 saet. Bu ez îke yo saetê yi ho îtya, ez şima mecnena, in çalar saetê yi. In tim, mesela, îke çend çîyî hê îtya, ma her çîyî, yanî çalışma odası, masası yi, daktilo yi, radyo yi, cüzdonê yi, saetê yi, ay çî, çî ma pêr dort berd weda, ay semêd ma çî, yanî ez da dona qijon xwu, qijon mi z don qijon xwu. Yanî 3 saet, en fazla 3-4 saet. 3-4 saet kotîn. Yanî ez 4 saet rakoten, mi inkê zaf zaf çî kerdim ewra ziyade. Ez ma Nê, nê. Ya otur. Saetê xwu qurmiş kerdin, o saet id wuriştin. Heyon saet 4, 5 wendin, nuştin ru, wendin, o nuştin, o rejiz örgütlenme xwu viraştin, telefonî, görüşmeyip, toplantıyıp, îna. Tamam, spas. Mamosta Rifat, ez zana, yanî mi kitabî heme wendî, yanî teorîk, xebatê teorîk iz bî. Mesela Kurdistan de vertşîyayîşê kapîtalîzm, o yewbîyayîş ser, mesela persa netewî ser zaf çi nusîyabi, la yê hêna perspektîf xwu ra zî nuştibi. Yanî çi xebatî teorîk bî, yanî Yanî zaf, zaf ca de bi o tespîtonê îdeolojîk polîtîk, ayro zî emro wexto ku ma, homa homa wexto ku ma wenenê, ma na donê oyro zî, çawo ku 40 ser verîya coy ey vatêne, Oyro aynî tişt homa rojevî dir o, merdim eşkeno ey ser o sîyasetê xo emin bikero. Nuşteyê yey Dengê Welat de bî çendinî, Hêvîya Gelî de bî. Mesela yo çaxon problema sereke yewbîyayîş bi, yewbîyayîş ser o, yewbîyayîşê îdeolojîk polîtîk bi, yewbîyayîşê îdeolojîk polîtîkî de vatêne ey deverên ku, rêxistinên ku, kesên ku, partîyên ku zey pê fikirîyenê, înay gerek ona bêrê pê hete, yewbîyayîşê xo emin bikerê. Ey sere zatî ra ma yewbîyayîşê xo wexto ku viraşt, daxuyanîya yewem de, mesela ma vatêne yewbîyayîş tamam nêbîyo, ma yewbîyayîş viraşt, ama dervey ma zî, ma dimi zî xeylê sosyalîstî estê, sosyalîst, partîyên sosyalîst estê, kesayetîyên sosyalîst estê. Gerek kona ma yewbîyayîşê xo firattir bikerê. Ber boncî înay rê. Û ê eminî de mesela yewbîyayîşê de vatêne hîrê qorînî gerek kona merdim bi dîqat bano. Yo çaxon 12 Îlon, 12 Îlonî dima Tirkîye de zaf no Ulusal Demokratîk Cephe qal kerdêne însonon. Mesela tespîtê Zekî pir enteresan bi ey ser o. Birlikler sorunuyî de persê yewbîyayîşê de vatêne Ulusal Demokratîk Cephe Tirkîye de wexto ku bibo, sereke gerek kona cepheyê netewî bibo, cepheyê niştimanî bibo. Cepheyê niştimanî neteweyî rêxistin û partîyên kurdan mîyan de gerek kona bibo. Tirkîya de zî cepheyê demokratîk gerek kona bibo. Eke tirkî, çepên tirkî wazenê ma ra bixebitî, cepheyê demokratîk û cepheyê neteweyî niştimanî eşkenê pîya yew bername virazê, xebatên rojane pîya bimeşînê. Eşkenê pîya bimeşê, emin bikerê, xebatê xo dom bikerê. Yanî nêrînê do zaf emin o, yanî bingehîn o, îdeolojîk o. Mesela îdeolojîkî de zî eynî çi vatêne. Yanî sosyalîstî sosyalîstî hete wa emin bikerê, bêrê pê hete, demokratî înayî wa bêrê pê hete, ey ser o zî vatêne ser tifaqê kirdan de yew polîtîka emin nêvirazîyawo. Gerek kona kirdî polîtîkayê xo yê îtîfaqî eşkere bikerê. Polîtîkayê îtîfaqî de heme kirdî eşkenê bêrê pê hete. Ma vajê komunîstê kurdon, sosyalîstê kurdon, demokratê kurdon, dîndarê kurdon, lîberalê kurdon eşkenê bêrê pê hete yew cephe virazê. Kurdistan ê ma hemîyan a. Ma heme sedem yew Kurdistan wexto ku bixebitî, heqê ma heminon esto. Ama meseleyê îdeolojîk ay ra cuda merdim gerek kona bi emin bikero. Bano eminî. Ama mesela yewbîyayîşa neteweyî de zaf qîmet dayne cepheyo di neteweyî, niştimanî kurdan mîyon de bibo. Sedem ey zî Rojhilata Navîn de mesela o Devrimci Birlik Platformu bi. Yewamser ma pêşnîyar kerdbi. Ma vatêne ma Devrimci Birlik Platformu virazî. Qorinî vatêne Devrimci Birlik Platformu, qorinî vatêne Orta Doğu Platformu, qorinî vatêne Beşli Birlik, yo çaxon 86 de virazîya. Îşte ma bî, PKK bî, SVP bî, Sosyalist Vatan Partisi, TKP bî û Dev Sorî bî. Uca zî hesabên qij, hesabên hinî emin ki vejîya, ma xwu kiş ont ê platform ra. Ma xwu ont dima, o TKPB bibi di cay, TKPB û DKP. Înay oncî ponc rêxistin partî pîya mendî. Civîna yewem diyem de ez uca bîya, ez koytayê civînî, civînêkî de ez û Yemen ma koytî bî. Wexto ku ma mepistibî, nînay o Beşli Birlik Tirkîya de o Ülke Gazetesi a 15 rojinî cara yewem viraştî newayî de, serê newayî de. Û dima zî nay vala bî, ülke destê PKK de mend, dimi bi hefte, dimi emin. Belê, na kitaban anî ekran, yanî mi waşt tabî ez xebateyî çîz, yanî teorîk ser o zî vindirî. Yanî hem şima Ya herî muhîm o, kovaron ra ombazonê ma nişteyê kerd bi kitab, o zaf balkêş o. Devrimci Süreç ve Birlikler Sorunu. Nuşteyên ku yewbîyayîş ser o, cepheyî ser o, ça ki ano kitabî, çi fikrîyayîne, fikrê heme naye estê. No Birlikler Sorunu, erê, û ê bînî zî wexto ku ma bî du cay, ê problemê pêro uca mayî. Ê çewre ser verîya coyî, oyro. Belê, belê. Belê, niha persê mi weka şadîye ra, kek Selîm, ti zî eşkên, yanî bacê bersî bid, heta yanî mamosta Rifat zî, yanî îta wazeno, eşkeno vînayê xo bîyaro ziwan. Meselay ziwan de tawirî sinîn bi. Mesela qet zazakî tuway nuşto, ninuşto? Hertim zazakî qal kerdêne, kirdîyayî tikey qels bi kirmancîyî. Ama vatêne ê kirmanc wa kirmancî qal bikerê, ê zaza zazakî qal bikerê. Ê ki nêzonê wa tev mîyon bikerê. Zazakî, kirdaskî pîya wa emin bikerê ama kirdkî wa qal bikerê. Kirdaskî gereskona qal bikerê. Zimon serî zaf qîmet dayne. O hertim ma di zazakî qal kerdin, mi zazakî nêzonayne yê çaxon, mi kirdasî zî nêzonayne. Zatî wexto ke ez şiya Binxetî uca ez musaya. Hem kirdaskî hem zazakî uca ez musaya. Ez nêzonayne, yanî kurmancî nêzonayne, zazakî zî mi nêzonayne. Wela maşallah, yanî kirdkî tu, zazakî tu zaf hola bê problem, yanî ma bername, emê peynî bernameyî, spas kena. Weka şadîye şima kîye kam ziwan qisey kerdîyen, o ziwan ser tewir yê çi bi yanî? Ki, ha, ma kîye aslında zazakî qisey kerd ama yanî ez açıkça vaj ağırlığı ma tirkî. Çünkü ez, yanî ki bay mi, bay min û dayê mi pîya xo mîyonê de zazakî qisey kerdîn ama ma tirkî qal kerdîn. Yanî honc ma yin gueştarî kerd ina zazakî ma musê yanî. O î ki ez qijon id kîye id, mesela ma zazakî, tirkî û almanî ma pîya qisey kên. Waxt ma est semed qijona tawê vajnê. De, waxt ez yen, ez îta kek Selîm wa çî vac, wa tepê, waxt yen, ez qal dona tu. Şima, yanî zazakî tuway nuşt gelo? Nîye, zazakî nînuşt. Otur nîra, nîye, zazakî tawî çin, tirkî nuşt yanî. Nuştê. Peki, yanî kek Selîm, o waxt tiz yanî, ya kadroyun muhîmunê o waxt ra yê. Yanî o waxt ez texmîn ke bîye Necmettin Büyükkaya, Necmettin Büyükkaya zaf kêm yanî çî nuşto. Inî kadroyun sîyasî ku yanî mesela sey rehmetî Zekî Asiz teorîsyen yo însun o. Lakin yanî zaf ziwan ser tuway ninuşto ya da nixebitey, çira gelo? Verî dest pê bikir, ez zaf kêfweş a ge Şadiye Xanim û Rifat Xoca bi kirdkîya xo ya zazakîya weş no programe de beşdar binî. Yanî min bi xo hem texmîn nike ez raştê vaj, ez binê wina dobrayo merdim a. Yanî zaf kêf mi ome ke hem xoca hem Şadiye Xanim weş weş kirdkî zazakî qalî kerd. Uca ra pê bir tabî yo problem o. Yanî a raştê ti vajî, hereketo millî ê kurdan de ma kadroyên kirdonî zazan, yanî kirdan. Ama destpêkê seserra 20in ra heta îro zaf yo rolo muhîm girot, yo caw muhîm girot. Yanî wexto Kurdistan Tarîh Cemîyetî ra biger, heta îro ti onênî partî û rêxistin kurdon, çi sîyasî bin, çi ê talebon bin, çi ê komelkî cematkî bin, çi ê kulturî bin, kadroyên hem ê roşnavîrî, hem sîyasetvanî, kadroyê zaf ona çimon ver de esil xwu kurdî zaza yê. Yanî zaf çîyo balkêş o, hereketo millî sîyasî de zî ona o. Yanî ma vacê Xelîl Xeyalî, alfaba kurdî rêya virîyen yi virêşta, Kird Zazê ma yê Mutkî yo, mîsal yanî. Ziya Gökalp reyna ona wo. Uca ra Kurdîzade Ahmed Ramî zî Kurd Lîcê yo, meşhur yo, roşnavîr o, weşanger o, û di eynî de. Wextê sîyaset ra Partî Demokratê Kurdîstanî Saîd Elçî, Faîk Bucak, Saîd Kırmızıtoprak, înî Kurdî, Zaza yê. Hewseron hotê de kom rêxistin partîyê Kurdo şima onîn cî bûn, yanî merkezîn ra heta çî de rolo sereke eyînî lîs kay kerdo, rewşnavîrê Zazê ma yê. Yanî wa xelet nîyer fehm kirin, tu dî tîya ma vonî îşte Zazon ona xusî ma yo çî bidi ci, nîye. Feqet to rê neya, çi heyf o ki eynî roşnavîrê ma Kirdon, Zazo ma, sîyasetvano ma, wext xo de meseleyê zonî fehm nikerda û çîk nikerdo. Yanî mi bi xo bi dîqet wendo, kovara Jîn ra, Kurdistan, Gazeteyê Kurdistan ra û Hawar ra û çî ra bi heta serron 80, yanî hotê, wertê hotê. Yanî ez zaf ton raştî nuştê ki bi kirdkî, zazakî ki roşnavîro Kirdon nuştî. Tabî sebebî yi estî, derg o, ez ey ser o nêvinden ama ine yo rexnê min o. Rexnê min o ki, yanî seserra ki roşnavîr û sîyasetmedaron ma, ma Kurd, Zaza Kurdo rol xo nîşto. Hotê ra pê, yanî seserron îşte 75, 76, 78 ra pê ton ton nîşti. Tonên malo ma medrese ra nîşti. Eger Ehmedê Xasî û Osman Efendîyê Babij mewlid yin tira vecî, sobna malo ma nîşti. Heta ma omê serro 80 ez bir persê tu sere. Ma kadro ge mîyon hereketun cîya cîya de bî. TKSP ra ma vajî kek Munzur Çem ku bellî yo cêyî bi TKSP de. Ez TKP Kok Geleneği ra, yanî Rizgarî ra kadro bîno ra ma kom bi ma va ya ma sîyaset kerdo, tamam ama problemê ma Zazo zon yînî zî esto. Ma qey war nivînî? Ew ma o verê war nivîcî, belkî yin kemasîyê yînî bo, ma rexne ama eger ma sey yin bikir, tarîx ma af nikena, ma xo mîyon de warişt munaqeşa kerde, kombîyayîş virazîyê zî, belî yo çî ra pê ti zî mîyon de, tu zî ca girot, ma va ma mudaxale bikir. Ey ra, yanî, tarîxê ma Kirdon de û Zazon de bi grûbê xebata ya Vateyî û dest pê kerde, ma ene çî bedelna, ene tarîxî çî ma mudaxale ke bedelna. No war de kek Zekî, ez bir yi ser, belkî fîîlî yo xebatê yi çinî bî, feqet enê zî merdim teslîm bikiro vaco ki yobîyayîş de, wexto merdim yo bîn dîne, qalkerdiş ma bi kirdkî bi, zazakî bi. Tabî, no zî muhîm yanî. Yanî muhîm bi û çîyo hînî muhîm i. Tabî ez zaf zaf nizdî ra ona nisinasna ama wexto yarî kerd yanî, Kurmunçtî win henek yarîyê yê, wexto bi kirdkî zazakî kerdên, hîna weş yarî kerdên û hîna weş vat yanî. Muhakkak. Vacî qalîyê yê ona taybetî, yarîyê yê taybetî, wexto bi kirdkî zazakî vat ya, hîna vede û melqatik nên însonon. Ya vate, yanî çî pozîtîf mana de. Wexto înson tarîf kerdên, pê tirkî yanî pê zazakî, ez on xusîyetî bi, yanî zerre de, fikre de eger bî se, pratîke de belkî wext musaîd nêbi, belkî nûmeya prosesekî çîyo Atmosferê sîyasî o wext ra ma vajî yanî. Atmosferê sîyasî o wext o acilîyet gore, yanî gore xwu acilîyet dayn kam meselon ayno ser, yanî zafên sê, yanî vindert no rid ra. Seyîdxan, ma pîyer ona dî, yanî mi bi xwu zî şexsî heta wertê seron 80 sîyasetî ma çî ma bi, yanî ma vernî acilîyet dên sîyasetî. Belê. Wertê 80 ra pê, ama mesela ma mudaxale kerd yanî, ma kovar vit yanî niştîman ey de mudaxale ma va çi ben wa bib, çuy qicîk biz dahî wa kirdkî zazakî tede bibû. Ama mesela eynî çî merdim weşt yanî zerrekî de roja welat de, so vatan de, çiyon yanî bibînî. Demek tonî çiyor binê wext lazim. Eger ki vayse tonî çiyor wext lazim yanî. Belê, mamosta Rifat waşt çi vac, kerem kir. Mi zî vatêne enay vajî, yanî waşteyê ma o yewemîn cuda bo ê çaxon. Yanî şertê 40 serî verî ya cayî wexto ku merdim emin bikero, yanî îro çaxon waşteyên me, öncelik vanê ya, cuda bi. Ama mesela kek Zekî, mi va ya, eminî di bin xetî di ombazonê ma yê bîn zî bi kedêna zî zaf bi ma ser o. Wo çiqas civînê xo derveyê ma ra, ma vajê ê dîplomasî, ê dewleton ra wexto ku viraştêne, îlle kirdkî qal kerdêne. Tirkî ti car emin nêkerd. Mesela bi erebon ra zî wexto ku civîn kerdêne, ombazê ma Yemen bi, hem erebîya yê hem kirdkî, kirdasî yê hoylî bî. Ey tercumanê kerdêne. Çend civîn zî ez koyta civînî bi Bulgarya, bi emino bîn, dewletonê bînon ra, o kirdaskî qal kerdêne, tercuman emin kerdêne. Çi ray tirkî emin nêkerd, qal nêkerd. Belê, spas. Xusûsîyetê Zekî ey bi. Belê, rejîz vûno wext ma zaf kêm mend. Na ez wazen, yanî weka Şadîye hem wazena, yanî wextgo bi rehmetî Şervan Noserî bi, Filînta 16, 17 serre bi, yanî şima o wext ra pê tu inî qic, yanî verdiz va, yanî zaf hol, yanî tu war qicun vecîya, yo fedakarîya zaf gird kerd. Eger tu wazena qic, rewşê qicun ser tu vay se kerem kir. Mi va ti meselay şayîş cenaze, yanî şima sinî şawo Tirkîye vaj, la zaf kilm, wext ma çimkî nimend. Esas yanî qicun ser o wazena. Ez kilm urdin iz vona, vajan, o wext Zekî vatandaşlığı ra eştib, ay ra niguretin, cenaze yê zî niguretin. O bacna ay milletvekili Kird, o milletvekili Çolîg, ay yanî aslında o wext kot benatı. O Zekî zerrê yo rejit honî newire guret vatandaşlığı, o ma eşkê cenazeyî ber, o ma nîşkê, ez o qij ma nîşkê şêr cenazeyî, pasaport ma homa çinî, o Saîd abî o wayê min a Ayza o Saîd abî cenazeyî berd Diyarbek, o Diyarbek yo kitle pîl yi karşılamış kerd, o bajna şî Çolîg, o Çolîg id ra qeyûn mesela Saîd abî vatîn ma şî sınır Diyarbek, o konvoy erebeyon Çolîgon raşsab sınır yi. O uca tabî daf çi kerd, yanî ez en iyisi qijon ki binê vaş. Belê, he, kerem ki. Îkî qij, Filînta ekonomî wend Köln Üniversitesi. O bacina z yo iş yeri kerda. Wuz îna binê zî bayê xwu vatîn ez kravat nîkena xwu mir yo memur nîbena, bankat nîxebetîyena. Yanî wuz otir karakterî ez. Ayra yo iş yeri kerd a, wo birê mi Aytacî pîyê ay iş yeri xwu işletmiş kên. Ama iş yeri yiz, yanî hol, îna ay merdim hol yên, gazetecî yên, polîtîkacî, acî üniversite öğrenciyon, yanî ci, ez rêrî bona ci ti zê yo üniversite wan o ci. Ma çan rey qehweyê şimit, spas kena. Ma çan rey qehweyê şimit, belê. To ome, çene. O Filînta zewjîyo, cinê yiz ekonomî wenda, yaz o îtîyat finans daîresî ez uca de xebitîyena. Di heb qij yin est. No nomê yo qij yin, ma nomê Zekî no pa, Jiyan Zekî, yanî o Zekî ko çê Jiyan. O yo de laj yiz, o laj yi 7 serr o, o laj qij yiz 7 aşm o, wuz Liam Rodîv nomê yi. O Şervan iz Köln Üniversitesi d huquq wenda, yaz awqat a. O îkî awqatî yo sendîka pîl, tira von IG Metall, yanî en sendîka pîl Avrupa, Avrupa en sendîka pîl awo. Yönetim kurulu, awqatî yönetim kurulu en sendîka kena, ha merkez xebitîyena, ama büro yiz ayrı esta. Ondan sonra mesela zaf, zaf röportaj çîz şervan id kerdib. Her roj röportajî çî gazeteyên IG Metall id vejîyen. Hatta uca de mesela yo cad îna yo başlık est mesela îtya, von Şervan heißt Kämpferin. Yanî şervan, Kämpferin, ma Zazakî. Rejwan. Şervan, şervan. Şervan, ha, şervan, yanî otur yo çi est, o şervan iz vat, yanî en ti homa cona ama ti îna her düşünce xwu diz direnmiş kena, heyon peynî gereka ay ti bib, ti inon çara musewa ti in çi? Şervan vat ez, dayê min û bayê mi bîn îşkencid çî xwu raştî xwu vat. Yanî bîn îşkencid raştî xwu vat. Ez îtya demokrasî, ez esenî raştî xwu nîvona yanî. O yo kitab nuşt şervan, yo kitabê yiz esta, yo araştırma kitabı, o IG Metall, ser IG Metall, yanî o nomeyê çi kitab, nomeyê Frauen in Führungsposition in IG Metall, ya? Karo serekte de cinî. Cinî, yin karo sereke de cinî. Belê. Otur yo araştırma kitabı yiz esta, pa ponc cinîyona pîya yo proje çi kerd, proje başkanî şervan ib, otur yo kitab weş. Yanî wurdiz miletê xwu ra, ulus xwu ra hes kên, çi bay, anî bayê xwu ra gurur, pê nomê bayê xwu gurur duymuş bên, o qede çi bî yanî yetişmiş bî. Erê, zaf zaf spas. Wele wext ma zaf bi derg, yanî 2 saet û 20 deqa hol. Yanî ez zaf zaf spas kena şima rê, şima no roj yoşembe wext wa birna ame îta, ez bi raştî zaf bi kêfweş bîya no bername, hem bi înformasyonun tu, hem Rifat Xoca, hem Kek Selîm. Û wazên qala xo ya peyîn vacîyen û ma bi kilamê Ezîz, Rençber Ezîz, yanî ez zana heme Çolîgî Rençber Ezîz ra hes kên da kek rehmetî Zekî, ez zana Çolîg ra zî, yanî Rençber zano, yo ca de bî pîl. Rençber ê ra qic o tabî, ama yo ca de bî pîl. Tu bi xwu zî va Rençber ra zaf hes kerdin, o rid ra ma bi Rençber tim omên kê ma, Rençber tim omên kê ma yanî, binatê Zekî zaf hol ib. O xesxone de têna kasetê Rençber Ezîz goşdarî kerdin. Belê, ma bi kelamê Rençber Ezîz dilo dilo qednînî pro bername. Kaset ey ki vejîya ma jêr bî, ma bin xetê bî, kaset huma Kek Zekî zî, Kek Zekî zaf temaşe kerdêni, emin kerdêni. Belê. Belê, qalê xo ya peyîn vacen Kek Rifat. Mi va Rençber Ezîz wexto ki kasetê xo yê yewemîn vejîya, ma bin xetê bî, ma Şam de bî yê çaxo. Kasetê ma ma hete, Kek Zekî zaf temaşe kerdêni û tikê zî zaten henekê xo zî kerdêni. Rençber Ezîz zaten ombaz ma bi. Ombaz ma bi wexto ki Belê, na qala xo ya peyîn, weka şadê ma tu ra dest pê kir. Qala xo ya peyîn vaj. Peyîn, ez aslında qayîl a ene vaj, en kitab Zekî, en Devrimci Süreç, Birlikler Sorunu, ene raşt az pîrê düşüncê xo zaf hol nuşt, en düşüncê ez homa ra z geçerliliği yê en wextî diz est. En kitab ki ma est, yanî ez qayîl a kom wazeniz ez hediye olarak ez wa, yanî ya şima binus ya ma binus, ez yinir hediye olarak şawena kitab Zekî. Çünkü raşt az in düşünceyi gereka ço biwon, homa ra z geçerliliği in düşünce est. Ez pêrinir zaf silom kena herkesir, ayik ma goşdarî kerd. Ez şima riz, o Çarpel Medya riz zaf sipasî xo, o silomon xo şawena. Spas weş. Kek Selîm? Yanî ez zî Çarpel Medya rê zaf reyna teşekur kena ke înin îmkan don ma, seba ma, seba zonê ma û şima rê zî, Şadiye Xanim, Rifat Hoca tu rê zî. Û wazen nê vajî, yanî program ona enê mi gore muhîm ê, faydeyî est, rolî est, ehde wefa yo çî est. Yanî ma Kurdî û bîlhesa ma Kird Zaza, yo xusîyetê ma zî ma wefakar yo însanî, ma gê însono xwu, muşterek degeron xwu war vicîn. Yanî ma dest pê kerd, Zekî Atsiz ma yad kîn û ma ê bîno zî yad bike. No munasebeta ez reyna Zekî Atsiz û heme şehîdonî Kurd û Kurdistanî yad kena û temaşewanon rê zî vana ke programo ina eno ra destek bidîyen ci, vila kirîyene, hem het sîyaset a, hem het ziwan ya, hem het moral ya, hem zî ahde wefa de. Nê çîyon ma muşterek war vijî, vila bikire, çend biras çewro hera ehend miletê ma rê, şarê ma rê hewl o. Teşekkür kena. Ez spas kena. Mamosta Rifat? Ez zî spas kena Çarpel Medya û Seyîdxan, ombaz Seyîdxan ra. Û zey in programon merdim gerek kona programon virazo û yadkerdişê ombazonê xwu, zewko destpêk de ma va, Zekî, Urfan, Ahmet Alkan, Mehmet Ürün, Mehmet Levent, Mazlum, hemî şehîdonê Kurdistanî zey Saîd Elçî, înay pêroyîn gerek kona ma yad bikerê. Û naya ra zî ez vana, ê heskerdoxê Zekî gerek kona vateyên Zekî û nuşteyên Zekî weş biwonê û qandê ey zî alîkarîya bîr û bawerî û nêrînên Zekî gerek kona pêk biyarê. Û ya ay dima zî ma destpêkî de nêva, kek Saîd ra, Saîd Aymaz ra silaman xi ma rê şenê. Ma wazenê weş bo, sihetlî bo û ombaz temaşevanên hemîyan ra zî ma silaman xwu rê şenê, şewenê. Belê, bi no munasebet ez kek Seîd rê silam kena û şîfa wazena. Weka Şadîya va binê. Spas kên, ez zaf spas kên. Zonê wiz yanî katılmış program bîn. Ez silaman şima, evet. Zaf silam kenî, Allah Huma şîfa bido. Belê, ez heme şehîdanê Kurdistan bi hurmet yad kena, milê xwu înan ver ronena. Û embazanê teknîk ê Çarpel Medya rê zî zaf zaf spas kena. Kek Mehdî, xwişka Evîndar, Newroz û embazanê bînan rê. Temaşekerdoxê erjayî, ma reyna amê peynî yo bernameyê xo, bernameyê Vîr û Komel. Ma no bernameyê Vîr û Komel ge-ge vila kenî, bi wextî belli nîyo la verî ma xeber danî no bername çi wext yeno vilakerdiş. Ma nika bi kilamê Rençber Ezîz Dilo Dilo bernameyê xo qednenî, bimanê weşîye de, şima rê yo rojo weş, yo yewşemeyo weş wazena.